2 Center na Nort ta habrí di djaluna pa djasabra di ocho di mainta te ku nuebe or di anochi i ariba djadumingu di nuebe di mainta pa seis or di atardi. Nos tin un departamento di paña ku tin gran sortido for di baby te ku hende grandi. Nos supermerkado ta full sortí ku departamento di berdura, bakery i karniseria. Super 2 Center tin tur kos pa bo bou di un solo dak. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. With RBC, your idea of loving every journey happens now. Free up cash with affordable auto financing from RBC. With competitive rates and no bank fees, it's the perfect time to make every journey something special. Apply now to pre-qualify in 60 seconds at rbc.com slash autoloan to shop with confidence. Conditions apply. RBC, your idea of loving your journey happens here. Gloria Aruba ta bo luga pa pasa un rato placentero, sea ta bo so, pareha, amigonan of famia. Gloria tin diferente restaurant manera Sizzles, Olive Garden, Lettuce Eats, PF Chang's y hopi mas. Aki abo y bo famia por sinta y come trankil. No lubida riba e ultimo peliculanan tambe den e IMAX Theater. Naturalmente p'e chikitinnan di kas tin e popular playground pa e muchanan por hunga i òf selebrá nan kumpleaños. I by the way, si ta un kòfi dushi bo ta buska, Starbucks ta einan mes ku e mihó sabor. Gloria Aruba habrí tur dia ta warda bo. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia! Awe mi ta gane! Loto loto loto! Despi gana! Loto loto loto! Weganan di Corsou! Loto loto! Cu loto di dia! Loto loto loto! Zodiac Big Four! Loto loto! Instacash! Loto loto loto! Gane! Loto cinco! Kwe! Katochi one off! Kwe! Multi X Lucky tres! Kwe! Mini Mega cu Mega Plus! Kwe! Corda bo bomba online tambe no! Facil! Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Hey Toby, look, I got you your dog chow. New mouth-watering recipes. Sensational. Dive into new tasty experiences. Hello, variety. Hey Toby, ready to eat? Improve your dog's quality of life with the satisfying, nutritious flavors of dog chow. Nos di. Carquest ta habri di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di un or pa sinku or i mei. Djasabra nos ta habri full dia di ocho or i mei pa sinku or i mei i djadumingo si nos ta será. Aki na Carquest bo ta haña piesa pa tur outo. Nos tin outonan merikano, tambe hapones. Loke bo tin mester bo ta haña aki na Carquest. Si nos no tine, nos por bestèl e pa bo. Tambe nos tin un surtido grandi den Car Care. Bo por haña tur loke ta laga bo outo holi dushi. Tambe nos tin kosnan pa laba outo i tambe pa pone un brio èkstra ariba bo outo. Nos tin nos variedat grandi den taira tambe. I tambe nos tin power toolsnan ku ta di marka Fixtech ku ta akinan so bo ta haña nan i nan ta duradero. I no lubidá, nos ta warda boso pa pasa bishitá nos na Carquest. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia y bo cartera mas calidad di limpieza cu productonan di Antillian Soap Company, the best in class. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, skol of get together? Buska nos sandwich platter di djesinku pida of nos wrap platter i pa pasa boka, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Regresan a Aruba Guillermo Dávila y Jesse Uribe este 5 de julio. Amor y Despecho en el Aruba Entertainment Center. Revive las baladas eternas, las del primer amor. Y siente toda la emoción de cantar al corazón roto. Corazón es que no puede parar de amar por este dulce pecado. Nostalgia y despecho se juntan en una sola oportunidad. Dos voces, dos generaciones. Guillermo Dávila y Jesse Uribe, Aruba, 5 de julio. Reserva tu mesa ya por el 594-1490, Niasca Snacks o en amoridespecho.com. Que se te rompa el corazón cantando y no por quedarte sin mesa. Guillermo Dávila y Jesse Uribe. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daisuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, aki bo ta mira. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira I Airtag so tinele. Aruba felis merdia bon bini den Aruba su noticiero Enfoke a traves di Radio Boguia 88.9 FM tambe ariba YouTube y Facebook page di 24 ora dot com. Bon apetit si bo ta bay come un bon probecho si bo a come caba. Mi kier recorda bo riba nos restaurantan na Gloria. Bo por yega trankil na e momentonan aki pasobra nan tin bo cuminda pa bo na PF Chang of na Olive Garden, Pizza Pizza, Ice Cream, Starbucks tambe tey y pa su rato Let Us Eat tambe. Starbucks fi tren pan ku bo kòfi, bo desayuno, un lugá di enkuentro, un lugá ku mainta bo por hasi bo meetingnan, topa ku bo hendenan durante dia, bebe un kòfi òf algo. I di mes tambe bo por mira un pelíkula na The Movies. Tin dos diferente sala speshal pa bo i tambe henter dia bo por pasa un rato i disfrutá di tur loke Gloria ta ofresé. Na Ritz nan tin e special merdia di bo lunch. Bin busca bo lunch tur merdia na Ritz. Mainta tambe nan ta habi tren pan, Ritz Sabaneta, Ritz Dakota. y Ritz tambe riba LG Smith Boulevard. Desayuno mainta, merdia lunch y durante dia tambe nan ta ofrece diferente den siman diferente cos extra pa e comunidad di Aruba. Ritz. Aruba tambe Taco Bell. Dushi taco bo ke come? Bay Taco Bell awor aki. Taco Bell Santa Cruz, Taco Bell patras di Corte na Kinikini Building, Taco Bell Sasaki, Taco Bell na Noord. Esei ta e Taco Bellnan ku tei pa bo. Anto bo ta haya bo soft taco, bo hard taco, quesadilla, tur e kumindanan dushi ei nan ta wara, nan ta prepar'é pa bo saboreá na un dje Taco Bellnan. E fast food di mas barato esun di mas dushi na Aruba. Red Fish, Red Fish ta habrí di djaluna pa. Djadomingo, djaluna ta será. Henter siman ku eksepshon di djaluna, djaluna nan ta será. E restu di siman nan ta habrí. For di djesunor kaba bo por yega saboriá bo kuminda, bo kabaron, bo kalkó, bo piská. Pasa un rato, nos ta warda bo na Red Fish pa bo saboriá bo kuminda. Habrí tur dia ku eksepshon di djaluna. Aroneis ta keda den Lifeng, anto aki ta kaminda ku bo por haya bo kuminda kuminsando na diesun florin ku sinkuenta sen. Esei ta Aroneis Food Express den Lifeng Supermarket. Bin kome dushi. Wendy's tin bo desayuno trempan Wendy's ta habri. Merdia tambe nan tin bo sandwich, bo salada, bo galiña hasá. Tur esaki baked potato na un di e Wendy's nan awor aki. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines. Habri tur dia ku eksepshon di djamars. Bin kome dushi kuminda na Kowloon Restaurant. Yama hasi bo pedido na 582 49 50. Pidi bo kumindanan dushi ku nan tin pa bo. 20 30 Nasi goreng special, pork chop Chinese style. Tambe bo ta haya Cut small, beef, chicken. Tambe 203 ku ta un galiña kòrtá chikitu den garlic sauce pika. Tur esaki ta kumindanan sabroso ku Kowloon Restaurant tin pa e komunidat di Aruba. Nan ta habrí i bo por pasa kome den nos dining room tambe. Djamar Santa Será. The Grand Fish ta keda dilanti Seaport Casino. Bo tin gana di kome un bon piská, bo tin gana di kome mussel sabroso. Bo tin gana di come tambe cualke otro cumin di lama, sea pisca hente, filet di pisca, cabaron, etc. Bin un rato na The Grand Fish dilanti Seaport Casino. Subway, eat fresh, eat healthy. Esey ta cu Subway. Subway ta tur caminda rond di nos isla. Pasa Subway. Café Marelí, cumindanan crioyo Arubiano. E ta keda net pa nort di e rotonde di Ponton, e rotonde Spey Santana. Einan e ta situa. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo. Cora bon, bo ta haya tur dia e loto di dia. Tur, tur, tur. Tur djamars i djabierna e Mini Mega Plus. Tur djaranson, tur djasabra e Loto 5. P'esei mes mi ta invitá bo pa bo pasa kumpra bo loto i hunga tambe bo wega di katochi i bo Lucky Tree. Hunga bo Multi X, bo Instacash, tur esei ta parti di e weganan di loto pa bo gana plaka. Marichi Printing ta e kas di imprenta di shirt. Si abo tin un evento, un aktividat kaminda bo mester print shirt, bin na Marichi Printing. Nos tin tur size di shirt, tur kolor di shirt i nos ta print loke ku bo kier ariba bo e shirt. Tur tur esei nos por hasi pa bo, e kolor ku bo kier tambe. 586 8989. Te number di telefon pa kualke informashon ku bo ke sa. Eden Garden Coffee House, E ta keda na Piedra Plat. Nan ta habri tur dia ku eksepshon di djaluna. Djaluna nan no ta habri. Pero ora ku nan habri, nan ta habri ocho di mainta ku tin un tremendo desayuno, un dushi lugá pa bo kome. Nan tin un sekshon privá tambe ku nan ta sirbi bo, bo ta tene bo selebrashon, si bo hasi aña òf bo ke tene un reunion. Come trankil, nan ta yuda bo mientras bo ta hasi bo actividad priva. Tur esey na Eden Garden. Merdia nan tin lunch tambe pa bo saborea. Pasa Eden Garden, habri te seis or di atardi y ocho di mainta nan ta habri. Hardcore ta habi sinkor di mardugá pa abo bin hasi ehersisio. Tene bo kurpa den kondishon. Nan tin tur tipo di mashin, sinkor di mardugá te ku dies or di anochi. Bingo Aruba, bo por hunga tur djaweps e bingo digital, shete or di anochi, via bo telefon. Tambe djadomingo sinkor bo por hunga bingo tambe. Hunga bingo na kas djadomingo sinkor, bolanan di suerte ta wòrdu saká promé ku wiki bingo i ora bo gana kada bola di suerte ta nifiká èkstra plaka ariba bo ariba bo premio. Esei ta Bingo Aruba. Serbes Balashi ta Aruba su serbes, nos serbes nashonal. Serbes Balashi. Anto e ta pa kòrá. Esun mas gustá, esun mas bebí ta serbes Balashi. Pringles ta e potato chips ku tur hende ta gusta. Pringles, ken no konosé Pringles? Ta bin den e bleki di manera di karton asina aki. Anto bo ta sabori'é dushi mes e ta. Diferente smak tambe. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundo. Unda ku abo yega den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Purina ta e kuminda pa bo maskota, freskis p'e pushi, dog chow p'e kachó i laga e kachónan biba bon ku e vitamina nesesario pa asina nan rèk nan bida bon kuminda ku bo ta haya di Purina p'e pushi i e kachó. Prolift ta bende bo forklifter i pallet jack. Bo por bai libremente na e showroom ku tin na Bowling, dos ochenta, 38, 39, i buska bo forklifter i bo pallet jack. Laboratorio Familiar ta un laboratorio akreditá ku e normanan internashonal. Esei ta Laboratorio Familiar. Bo tèstnan di sanger ta masha importante pa bo hasi nan. Tèst di sanger pa bo chèk bo kolesteròl, bo triglicerides, tambe prevení diabetes, hasi tèstnan di suku, prevení malesanan di tripa, hasi tèstnan spesial di sushi. Tur esei ta parti di e servisio di Laboratorio Familiar. Bo ke mas informashon? 583 14 15. Wind Creek, Crystal i Seaport Casino ta e casino ku abo mester bishitá pa hunga bo wega di mesa i bo wega di jackpot. Nan ta warda bo na playa. Tambe La Moderna ta e pakus di e pueblo. Si abo ke kumpra paña bo ta bin na La Moderna. Nos tin paña pa mucha i pa adulto. Nos tin karson, flus pa mucha, flus pa adulto, kamisa nechi, faha, dashi, Karsonnan bermuda tambe, asta e shortnan pa bai lamá. Tambe bo ta haya sombré, e pèch portugues i pa hende muhé tambe nos tin pañanan masha masha bunita mes. Shimis nechi, saya, blusa, faha. Pasa bishita nos aya na La Moderna e pakus de pueblo di Aruba kaminda chipi chipi tine. Molen, un lugar di ambiente. Esei ta Molen. Te ku tres or den siman. Te ku sinkor, seis or den fin di siman. Pafó di Molen tin un trùk. Kaminda bo por saboriá tambe kumindanan te den oranan di mardugá. Footfit i Birkenstock. Footfit i Birkenstock tin bo sandalia i bo slòfnan nobo, modelonan nobo, kolekshon nobo. Tambe tin Finn Comfort, sapatonan Slòfnan ortopédiko. Pasa bishitá nos un rato riba LG. Smith Boulevard, schuin tegenover di Sitke Boulevard. Tambe, si bo ta deseá, bo por pasa na Backstage Salon, kaminda awor aki nan tin un servisio pa e spa, e pia, spa salud, spa relax, spa pas, spa solo, spa trankil i spa wellness. Diferente pakete. Pasa 594 7730 583 35 diesun ta e number di telefon pa reservacion. Cool Squad ta keda na San Nicolas y nan kier a informa bo cu nan tin e airconan Aux Air Conditioner. Pasa busca di bo, nan ta yam'e Welcome y tin double condenser e airconan aki tin. 729 florin, nos ta bin trece pa bo, nos no ta cobra Pa deliver e airco na San Nicolas, e pueblo ta contento cu nan tin un lugar cu ta bende un bon airco. Y esey ta di Cool Squad, cu garantia tambe. Pasa busca di bo awe. Ora bon cu Nagico, Nagico kier a bisa bo cu abo por sigura bo propiedad. Bo por sigura tambe bo vehiculo, seguro di bida, seguro di entiero. Tambe bo por sera bo seguro di biahe ku ta masha importante. Pa un plaka chikito bo ta sera un seguro di biahe i ora bo biaha bo ta biaha trankil. Abo no ke pa nada pasa ku bo. Ami tampoko ke pa kos pasa ku bo. Pero bo mester bai ku un seguro si, pasobra konan por pasa. I si a pasa, bo ta hedek medikamente ora bo ta den eksterior. I Nagico tin e seguro aki pa bo. Do It Center i Super Do It Center ta e lugá kaminda ku abo por kumpra tur e materialnan ku bo mester pa instalashon di koriente. Tambe tur karpinté ta pasa buska e palunan ku nan ta mester, plywood rand kòrá, biga, lata, etc. Tur esei tin aya na Do It Center i Super Do It Center. Na Super Do It Center tin un supermarket kaminda bo por kumpra tur loke bo mester pa bo kas, karni, fruta, berdura, komestibles, pan, beleg, nos mesun bakery. Tambe bo por haya, si bo ta deseá, un sekshon di paña, manera bo drenta na bo man drechi, e sekshon di paña ta warda riba bo aya na Super Do It Center. Wing Tun Home Center, ora bo drenta Wing Tun, Bo kabes ta pèrdè, pasobra einan bo ta haya tur kos ku abo tin mester pa bo bo kas. Maginá bo, parti ariba bo ta haya tur e mueblesnan bunita, kashi bunita pa bo kushina, bar di kwartstone, marmer òf granit. Nos tin layaway plan, parti abou bo ta haya tur e weyanan ku bo mester pa kushiná tur tipo di kuminda. Tambe. Si bo ta deseá, nos por yuda bo tambe ku e tur loke ta kosta pa bo bar i restaurant. Ke men, bo kas ta bashí, bo kushina, bo bar, etsetera, no ta problema, tur loke bo mester na muebles i otro materialnan, Wing Tun tin nan pa bo. Abo tin ku djis pasa i kla bo ta. Candle oil ta e mihó azeta, e bòter kòrá E tapa preto. Den tur supermercado bo ta haya candle oil, azeta pa motor di auto, motor di boto, pa transmission, etc. Aruba Bequi Lottery ta e loteria cu pa decadanan ta sirbi e pueblo di Aruba. Weganan di number di catochi, sorteo di diario y Super Four ta di Bequi Lottery. Dos, tres y cuater cifra, e premionan bon bon paga. Ecotec ta duna bo servisio di piki sushi. Baki grandi ku bo por piki tur sushi hasi limpiesa den kurá. Tambe Ecotec bo ta haya bakinan residensial i komersial. Autocar ta bende bo outonan, outonan di koriente eléktriko, outonan ku ta SUV, outonan sedan, buska bo outo nobo awe na Autocar ku ta warda ariba abo. Autocar tei i ta warda riba bo pa bo buska bo outo i sera bo deal mesora. Na Kampion bo ta haya piská, diferente tipo di piská, pero un dje piskanan ku hopi gusta i ku tin awor aki ta E djampou na mochi, djampou na mochi. Bo mester di buni, nan tin buni pa bo tambe. Bo mester di filet di pargo, nan tin filete di pargo pa bo. Kabes ku wanstek, pa bo prepara un bon sopi na kampion bo ta haye. Siboyo pika tempera den su boter. Tambe, ademas di siboyo pika tempera, bo ta haya banana pa bo hasa. Pan dushi krioyo na kampion nan tin pa bo tambe e frio sabroso frio masha dushi mes hopi gusta e ta bai mane pan kayente bai buska di bo na kampion mainta bo ta haya e pastechi e kroket hamburger hamenek juice malta refreski iced tea pasa kampion un rato shete ora i mei di mainta nan ta habri te ku tres or dja tardi. Nan ta warda riba bo. Smart System Security tin e alarma i e camera di seguridad pa bo cas i pa bo negoshi. 588 4259 ta e number di telefon di Smart System Security cu tin patruyanan riba caya cu ta cla pa atende cu cualkier situacion cu presenta na momento cu nan ta monitor henter bo sistema di seguridad i nan mira cu tin algo robes. Bira cliente awe di Smart System Security. Island Finance, Bo mester un suma di placa pa cumpra algo cu tanto bo tabata desea? Awel, e ta mas cu un prestamo. Si, Nos ta yuda bo kumpli ku bo nesesidatnan. Apliká awe na Island Finance. Sea un plaka pa biahe, un plaka pa zakgeld, tur esei na Island Finance nan ta yuda bo ku nele. Oxi Plus, kuater kapsul pa dia ta laga bo preshon bou di kontrol, bo sirkulashon di sanger bou di kontrol, bo diabetes bou di kontrol, preshon, tur kos. Esei ta bebiendo Oxi Plus. Abo tambe probecha bebe bo Oxi Plus y bo ta haye na tur botica y tambe na botica di servicio. Bo tin chance di gana tambe Breakfast for Two comprando bo Oxi Plus na botica di servicio. Kooiman tin e materialnan cu bo ta buscando pa loke ta construccion. Nos, bo ta, bo ke haci un cambio den bo baño, nos tin modelonan di baño cu abo mes por mira. Si abo tin mester di bentana, nos tin bentana pa bo. Bo mester di loke ta un hardin, bo ke traha un nice garden, awel no ta problema, nos tin tur cos pa bo tin un bunita hardin. Pasa na Kooiman, Wativos Boulevard, habri di shete ora di mainta pa shete ora di anochi, Djadomingo nuebe mainta pa dos or djatardi. Airtec ta keda na playa y nan tin nan airco nobo cu ta warda riba bo. E Boreal Summer Sale busca di bo. Si, e ta hopi eficiente den uso di coriente. P'esey, bay na Airtec, busca bo airco nobo nobo. E ta keda na Curiestraat dos aki na playa y nan ta entrega bo tambe airco sin cobra bo. E delivery. Airco ta kuminsá na 650 florin. Apex ta keda na Barcadera. Bo mester di cement fresco empaketá na Aruba? Mi ta manda bo mesora na Apex ku ta keda na Barcadera. Tambe nos ta bende santo pa basha, santo pa pleister, pavers, klinkers, etc. Etc. Pasa un rato i buska. Paga y nos ta bin deliver pa bo. Post Aruba NV. E servicio di bode y courier laga nos handle pa bo. E ta un servicio corporativo pa bo compania. 592 0804 ta e number di telefon di Post Aruba NV pa asina bo haya e servicio di courier y bode. Blossoms Restaurant, e restaurant hopi gustá, kaminda ku famianan ta uni, amistatnan ta uni pa bai un selebrashon, sea un kumpleaños, sea kualke okashon, nos ta invitá bo pasa aya na Blossoms Restaurant ku ta keda na South Beach pa bo kome un dushi dushi kuminda. Nos ta warda bo na Blossoms. E lokalnan. ta haya 20 por ciento di descuento ariba e menu regular cu nan tin pa bo. Bin come y haya bo descuento di 20 por ciento. Un seis cinco ta e number di forenses, abo ta envolvi den un accidente, yama un seis cinco, pasobra nan ta bin documenta e accidente cu bo vehiculo envolvi y Ora bo yega na bo seguro, tur informashonnan t'ei i e proseso pa drecha ta bai mas rápido danki na e servisio ku un seis sinku ta duna e komunidat di Aruba. A to Z Roof and Home Restorations Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, no ta problema pasobra A to Z semper t'ei pa atendé bo ku e problemanan aki. No laga awasero kousa daño den bo kas pa motibu ku dak ta lèk. 7 41 48 10 Tambe mi ker a informá bo ku nan hasi nan ta hasi trabou di konstrukshon. Lanta un muraya, un beibou, hasi trabou di reparashon na bo kas, etsetera. Tur esei ta parti di e servisio di A to Z. 7 41 48 10 Atco. Heavy Equipment tin e servisio pa handle transporte di container, rosa tereno, basha edificio bou, lanta tur cos bay cune, laga e tereno cla pa construi. Yama nan awe na Atco Heavy Equipment. Office Systems Aruba ta e supermercado pa tur cos di oficina. Si abo mester ordeners, pen, potlood, calendars, envelopes, You name it, tur loke bo mester ku tin di aber ku ofisina, bo ta yega na Office Systems den Frankrijkstraat, dilanti di Free Zone na Eagle, i e personal atento, amabel, semper tin un smile. i ta atendé bo mesora. Bo mester di e stulnan di sit on this pa kuida bo lomba sintando oranan largu i evitá ku bo lomba ta sufri daño. Awel e ora ei bai un rato na Office Systems pasobra e stul di sit on this ta warda riba bo. CarQuest ta keda na Piedra Plat i nan tin e servisio pa bo di por ehèmpel tapijtnan ku bo mester pa bo outo. Nan tin verf pa auto. Nan tin oil filter, air filter, tapa di wiel, wiper pa e awaseru ku ta kai aki. Tur kos pa laba bo auto. Bateria i taira tambe. Tools, etc. Bo mester un jack pa bo auto, bin seka nos. Nos ta ei pa bo aya na Carquest na Piedra Plat. Fast Ticketing Branch. Fast Ticketing Branch ta e sitio unda abo tin ku bai pa kumpra bo ticket pa bo bai biaha. Bo ta bai biaha? Bo ke biaha? No ta problema, Fast Ticketing Branch ta kla pa atende bo. 583 5353 ta e number di telefon di Fast Ticketing Branch. Bai si kanan pariba di Wendy's Boulevard e ta situa. Eco Gas, bo mester di un bòti gas chikito? Nos ta bende bo e bòti gas chikito yen. Bo ta bin ku esun di bo bashí? Bo ta paga na bentana, sigui kaminda, nos meta saki bòter bashí i pone bòter yen pa bo. Un servisio di Ecogas na San Nicolas, patras di ex planta di refresco i tambe ariba e kaminda di Tangi Flip direkshon nòrt pa bai kaminda bo ta haye. E trobe kampion tin bo champou, bai lihé bai buska bo champou na Kampion Self Service ku ta warda riba abo awe. Shownan, dia 12 di juli ta e djasabra tardi di bachata. Na unda? Na Fang. Unda Fang ta keda? Fang ta restaurant chines ku ta keda final di Kaya Grandi na San Nicolas. Ora bo a yega na final na bo man robes, sea bo ta bai rechts of bo ta bai links. Awel, na bo man robes, Fang ta situa. Ta bai tin un Ambiente di bachata djasabra 12 di juli. Kaminda bachata ku Tita lo ronka i mi amigo Mike's Super Disco lo ta on ku e ambiente di sinkor te ku nuebor ku puru puru bachata. Bo ta un bachatero? Bo ta gusta bachata? Bo ke dal un serbes bon friu? Bo ke pasa ratu dushi? Bin na fan na final di kaya. Bo ta hunga billar? Tin mesi billar tambe pa bo hunga dia 12 di juli e ambiente lo bay ta. Shownan tambe corda ariba e hotdog di Alex Lambrinus. Si, All Beef Hotdog House. Number di telefon 747 76 16. Tremendo, bo ta haya e chili hotdog tambe wo. Sí, anto mi kier a bisa bo ku ful e siman ki e lo ta situá, sí, na unda? Dilanti di ex Bushiri Hotel, ariba e kaminda dilanti tegenover di Certified, dilanti unda tabata Bushiri Hotel, einan e ta situá. Pasa awo a pasa. Pasa un rato, anto buska bo hotdog mas lat dan ey henter e siman ki pasobra e ta warda ariba bo. Tres ocha tardi pa un nor di marduga Alex Lambino su tey. Tres ocha tardi pa un nor di marduga e lo tin nan situa ariba LG Smith Boulevard unda Tabata Bushiri Hotel. Pasa saboreá e hotdog di mas dushi serka nos amigo Alex Lambrinas. Anto dia sinku, sinku di juli, kòrda bon, e ambiente lo bai ta den gran forma. Sí, sinku di juli, Amor i Despecho den Entertainment Center. Jesse Uribe, Guillermo Davila lo pone un ambiente den Entertainment Center. Wak pa abo reserva bo ticket. Cumpra e standing tambe. E e general, un a saca un kaartje general awo pa 75 florin so. Unda bo ta haye? Na Niasca riba LG riba Vondellaan, riba Vondellaan, prome cu Colegio Urbano, of tambe na Amis, tegenover di Corte, Bani Alameda Park, bani parke, einan tambe bo ta haya bo ticket. Of WhatsApp nan, 594 14 90. Esei ta e number di telefon. Shownan kòrda bon ku Club Kibrahacha ta bai tin un rifa. Ami kia pa bo tambe kumpra e rifa aki. Anto bo ta gana diferente premio i Naturalmente, Club Kibrahacha ta sigui haci eventonan aki pa mantene nos adulto mayor socialmente activo. Cumpra bo ticket na Club Kibrahacha. Paleis Oriental, Flora Market, Office Systems, Aska, Dauco, Luker Jewelers, Van Dorp Dakota, Van Dorp Noord, Botica Santa Cruz, Seguros Herman, Djispis, Contribui cu Club Kibrahacha. Asina ta, busca bo ticket, ban sostene Club Kibrahacha. Dòkter Patrick van der Linden ta e dòkter cu ta haci milager ariba bo curpa. Semper tin hende cu ta bisa, Conchale, bo sa, mi ke haci cierto cambionan na mi curpa, Por ta, mi ta gusta mi nanishi. Mi ta gusta kon e buraka keda na mi orea ku piercing. Mi pecho ta kolga un tiki òf mi ke hasié un tiki mas grandi. Tur esei ta parti, bo ke hasi un liposuction, tummy tuck, tur esei ta parti di e servisio. Mi kachete ta dòbel, mi kier dreché. Dòkter Patrick van der Linden ta hasi tur e kambionan aki pa bo. Ki bo tin ku hasi? Hasi un konsulta, 699, 0499 i kla bo ta i Dòkter Patrick van der Linden hasta tin un layaway plan kaminda bo ta paga poko poko i ora bo ta kla nan ta hasi e operashon nesesario. Terras Bar and Café ta keda banda di Ritz. Banda di Ritz, kordando bo ku tur djaweps nan tin karaoke, nan tin kuminda dushi, Nan tin happy hour di shete pa nuebe tur dia. Pasa na Terras Bar and Café, pega ku Ritz i pasa ratonan hopi hopi dushi. Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó. Kaba ku tur insekto indeseá. Esei ta Primito Pest Control. Nos tin e bòternan ku abo mes por usa Por ehèmpel pa karpata, pa fruminga, pa raton. Nos tin konan spesial pa moskito, pa djaka, raton. Bin seka nos. Na Primito, na Dakota, pariba di Nagico òf Subway, nos tin nos kiosko. Bo ta papia ku nos, bisa nos bo problema i nos ta kla pa yuda bo pa atendé ku e problema ku abo tin. Esei ta e servisio ku Primito tin pa bo. 588 4000 pa kualke informashon mas. Atrobe, te ku tres or, Kampion ta habrí. Bai buska bo champou, bai buska bo piská sabroso. Aruba tambe mi kier a bisa bo ku The Old Fashioned Man na Playa Linda, The Old Fashioned Man na Playa Linda awor tin su kumindanan mèrdia, nan tin lunch, ya, te ku kuator, i nan tin tambe despues sinkor e dinner sabroso. Mira poko plato ku nan tin pa bo. The Old Fashioned Man, sabroso, bon kuminda. Yen tur dia, dinner ta rand rand tur dia. P'esei mi ta invita bo pa bo pasa un rato e parking lot ku tin net prome ku Paseo Herencia. Bo ta drenta einan, bai di Baskin Robbins nan bai aden, nan ta laga bo para i bo ta kana bai kome trankil aya na The Old Fisherman na Playa Linda. Hopi dushi mes e kuminda ta, bai den un ambiente di famia. Etc. Semper nan tin luga pa bo y semper luga ta yen y semper e cuminda ta wordo traha cu hopi amor. Nan tin diferente tipo di cuminda y nan ta warda bo aya na The Old Fisherman. Ta 12 or mas 43 minuut. Esei ta ora exacto kinan den studio. Nos ta yama bo bon tardi, bon tardi, bon bini. Den nos informenan pa awe ora ku nos ta djamars. Awe ta prome di juli di aña 2025. Nos tin e prome seis lunanan di aña a bai i nos ta drenta awe e di shete luna i ta e luna of e di dos, si bo ke mi asina, e di Dos mitá di e aña 2025. Awe ta un bon dia pa bo reflekshoná kiko ta lokual bo a logra den e promé seis lunanan. Bo ta tin meta, bo ta tin ideanan, bo ta tin kosnan pa hasi. Anto awe ta un bon dia pa bo sinta un rato ketu asina ke realisá kiko bo a logra, kiko bo a keda kla i kiko no a logra i kiko no a keda kla den e promé seis lunanan. Anto hasi un meta nobo pa den e di dos mitat di aña aki pa bo keda kla ku tur bo metanan i bo deseonan i sirkunstansianan ku bo mester a regla. Ke menta un bon dia awe pa bo reflekshoná abo ku bo so. Kiko a bai bon den e promé seis lunanan, kiko por a bai mihó i kiko a bai malu. Pa asina bo por drech'é den e siguiente seis lunanan ku ta bai kontinuá djawo, yüli, ougùstùs, sèptèmber, òktober, novèmber i pa finalmente nos tira pa gara den desèmber. Awe ta un dia promé tambe ku e selebrashon di Dia di Bandera, Dia Nashonal di nos pais ruman Kòrsou, pa kual aki rato nos tin kobertura direktamente for di Kòrsou ku nos kolega Speed Andrade ta huntu ku Benny Lee na Kòrsou. Probablemente awoki nan ta òf nan lo ta direkshon pa Zeus di Plaza, pasobra Speed no ta faya pa bai marshe i Plaza Bieu. Pero nos ta pendiente p'esei. Nos colega Maritza Maduro aki rato tambe lo ta bibo. Awe ta un dia um, por ta un eik moment den politica eh, di nos isla. Aki rato, aki un ora, mas o menos dos or, eh, Prome Ministro, formador tambe, Mike Eman, lo ta na gobernador awe pa un bishita. Eh, aunke cu mi comprende cu ta un bishita regular y planea, e chance ta grandi cu awe eh, nos lo por haya mas informacion riba e proceso di nombrashon di e di shete ministro ku a keda pendiente. Probablemente awe nos lo tin mas informashon riba esei. Awor ku ta definitivo ku señor Mike de Meza no ta ministeriabel pa motibo ku Ministerio Públiko a merke an komo un sospechoso di hustisia. E ta kanando su kaminda, su abogadonan ta pendiente. E pida fastioso den henter e kaso ki ta ku niun hende no por pone e tempo ku Ministerio Públiko lo usa pa atendé i investigá e kaso. E por dura un siman, e por dura un luna, e por dura te ku dos aña. Den kaso di Otmar Oduber nos a kòrda el a dura sinku aña. Den kaso di Chris Romero ya dos aña bai kaba. Ainda e por mira un hues. I si nos tuma kasonan resien, e kaso di Besaril tambe bai largu, hopi tempu. I nos mira awoki e kaso di Glembert Cruz na òktober nan a detené. Novèmber, desèmber, yanüari, febrüari, mart, aprel, mei, yüni a kaba, ocho luna. Ainda nan no por verhoor Glembert. Ainda nan no por duna su doshé. Nan ta duna e pida pida, skonde. Ke Ministerio Públiko ta hungando wega akinan tambe ku ku e polítikonan. E ta logra loke e ta hasi uso di e sterke arm pa e logra influensiá polítika na Oranjestad. E mi sa si ta Den Haag ta tras di asuntu aki, pero Den Haag mes no tin gobièrnu. Ke men Hulanda polítikamente no tin nada di siña Aruba. Tin algun kos bon na Hulanda, maneho finansiero, kultura di spar. E hulandes ta spar, nos ta gast'é promé, despues nos ta wak kon nos ta trah'é. Pero e hulandes ta spar. Ta p'esei ora bashí dala, nan tin. Nos ta na hali palo konstant paso nos no ta spar. A Twin Trump a siña mi spar. Awor ki konstant mi pone un florin riba mi kuent di spar, mi ta kòrda riba mi amigo Edwin Trump ku ta bisa nos semper wak pa bo tin un pòchi spar. Bo sa nunka. Mal ora por bati na bo porta, spera ku no, pero ora bo bai un banko bai fia sèn, nan mira bo ta spar, bo tin plaka di spar, ta yuda bo. Konseho di un bankero ku hopi aña eksperensia, penshoná kaba awendia, pero un hòmber ku sa di banko ku a kuminsá djabou te ariba. Esei ta bon kono di Hulanda. Pero Hulanda no por siña Aruba nada di politik, pasobra nan gobièrnu ta kai konstant. Atrobe nan ta tin elekshon. Òktober tin elekshon. Pasobra no tin stabilidat polítiko einan. Ke men no buska perfekshon polítiko na Aruba i na Kòrsou i na Sint Maarten, kaminda ku abo na bo kas bo no ta perfekto polítikamente. Bo gobièrnunan no ta stabil. Esei ta pone ku awe aki na Aruba, aki rato, nos kolega Maritza lo por duna nos mas informashon si bin un un momento transendental awe den e proceso aki di formacion. Aki bo por papia mas di formacion pasobra e gobierno ta forma caba. A keda falta un ministro, lamentablemente ta e ministro cu tabatin un, e unico cu tabatin un plan, y tin un plan cla pa ehecuta pa loke ta maneho di infrastructura, maneho di energia, maneho di utilidad, diferente plannan concreto No koko nan tin ku bai traha kos kla. Hendenan klave apuntá pa asumí ròlnan importante den ehekushon i el a bin hañ'é den e institushon aki ku Departamento di Impuesto. Dos ámtenar disidí ku ta kambia henter e panorama polítiko di nos pais i mester biba kuné pasobra ta un lei ku e polítikonan mei a aprobá. Nan a laga espasio den lei pa múltiple interpretashon. Ambtenaren ta mira di un manera, OM ta mira di un manera, politica ta mira di otro manera. Awor ta un bon momento pa nan tambe realisa si e ley cu bosnan a pasa ta sirbi den practica. Pasobra loke pasa awe cu Mike de Meza ta bay pasa mañan cu bo. Ta p'esey e caso aki di Otmar Oduber por ehempel como bon un bon ehempel, awe bo ta biba e meun ley cu tempo nan a usa pa Benny Sevinger, ken por biaha pasobra bo ta verdachte, bo bo por ta parlamentario pero parlamentarionan dicidi cu abo no por biaha pasobra bo ta den un caso. A pasa tempo di Benny, tur hende ketu, tur hende bati man, tur hende harie. Mi ta kòrda Evelyn Wever ku un pankarta grandi ku un portret di Kia, ei den bo ta bai. Benny ta grit'é bèk, bo tambe ta bai. Kòrda bisti yapon, yapon limpi, bunita pa ora nan bai piki bo. Asina polítiko paso e set di avp ku mep pa kaba ku otro ta mas grandi ku nan dos sinta bisa e wara e lei aki no ta bon. Na Hulanda nan ta sera politico. Y no bin bisa mi cu na Hulanda den 40 aña tur politico ta perfecto, niun no tuma un decision schuin. No, mi no ta kere. Pero loke si nan a regla pa nan, nan a hisa e drempel di onderzoek. Bo no ta bin investiga mi pasobra mi a horta un potlood. Investiga mi ora cu, por ehempel, mi a hinca mi man den plaki loto manera pasa e tempo aya. Y manera cu ta investigando awor cu ASU, FFD, SSA, etc. Pero na Aruba nos ta copia tur cos di Hulanda, pero loke ta cumini, pero claro, avp ke bin cu un ley pa cera mep, mep ke bin cu un ley pa cera avp, ke pasa awor? Boso tur dos a cay den e trampa. Ken ta hari awe? E Hulandesnan na Hulanda. Nan a cay cera? No. Pasobra nan a pone un drempel pa nan, pero pa nos no. Pa nos, kalke Minister pas de luz kora seré. Pa komprende? Ke men ta kone ku nos tin ku papia derover. I p'esei mi ta bisa, awe mi ta skucha mi amigo Otmar Oduber bisa, Hombo, e lei pa ku mi no por biaha ta inkonstitushonal. E tabata tempu di Benny. Pero bo a opta pa keda ketu. Ki ta pasa awe? Awe nan hasi ku bo. Awe ken ta bai keda ketu? Stephanie, e yu di Benny. Bo ta kere ta bai yuda bo? No. Bo ta kere ku Stephanie ta pensa ku e lei ta inkonstitushonal? Klaro ku si. El a pens'é kuatro aña pasá tambe pa su tata. Pero e tempu ei niun polítiko di oposishon no a para ku su tata. Tur ta tin un set pa manka Benny. Awe a logra. Bo a mank'é. Pero awe Otmar Oduber i awor Mike de Meza ta sintá den meu stul. Awor e wega no ta leuk mas. Si akaso mañan nan merk an un di e parlamentarionan den oposishon, mi ta menshoná nòmber, pasobra nan no a merke an ainda, pero kere mi tin parlamentario awe den oposishon ku ta hole prizon kaba. Na momento nan merke an, abo tampoko no por biaha mas. Anto e ora bo tin skucha, no, e lei ta inkonstitushonal. No, rumannan. Ta p'esei bida a siña nos no traha buraco pa otro cay den dje. Pasobra e ley di karma ey na Aruba e ta traha miho cu tur caminda di mundo. Mi no sa si karma ta traha cu calor, pero na Aruba karma ta traha masha lihe. Mi ta coba un buraco pa abo cay den dje, mi ta bira lubida como a coba e buraco, bira mi cara bin bek, ata mi den e buraco. Y esey ta pasando den politica awe. Ke men No hari, no gosa ku doló di otro, pasobra loke ku si mi mira di haltu, un helicopter view, mi ta sinti ku Hulanda tin un belang hopi grandi pa purba di tur manera kaba ku avp i mep. Kaba ku e dos forsanan politiko di Aruba i duna kisas apertura pa otro partidonan lanta, partidonan chikito, etcetera. Si ta asina, anto e un por hari. Mihó bosan traha huntu. Traha drechi tambe. Unda tur kulpa ta di Hulanda. Unda tur kulpa ta di Hulanda. E prosedura kon e ta bayendo mi no ta ñe bon. Pero esun ku hinka su man den e pòchi suku, sea bo ta gel òf bo ta bèrdè òf bo ta oraño òf bo ta biña, blanko, loke sea bo koló i bo preferensia polítiko, esun ku hinka nan man òf nan dedenan den e pòchi suku di nos, di pueblo, bo ta paga p'e. Bo ta bai paga p'e. Loke mi ta haña fastioso ta ku OM ta bin ku, Hombo, e polítikonan di Aruba ta Pablo Escobar. Nan tin kuenta na Miami, nan tin kuenta na na Colombia, na Hulanda, na unda. Nan tin kas ku finka, nan ta miyonario, nan ta ladron. Ora e kaso yega padilanti, nan ta bisa, no, esaki mi tin kontra bo. E ta leuk, pasobra bo ta bisa, no, m'a manka bo tòg. Pero esei no tabata e motibu ku bo kuminsá e kaso. Anto esei na Hulanda nan ta atendé. Ora ku bo ke keha un minister, staatssecretaris òf statenlid, bo tin ku bai Tweede Kamer. Un mayoria mester duna oké. I ora e mayoria duna oké, ta un PG spesial nombrá dor di Hoge Raad ta kondusí e investigashon. Awel, e ultimo 40 aña no ta tin niun. Straño, no? Niun. A tin keho, pero niun a staat vast. Niun Tweede Kamer a bai di akuerdo kuné. Ke men avp i mep bin bei siña e hulandes sin ta kome otro. Pero nan ta sera kabes pa kome nos si. I en bes nos sera kabes i traha komo un pais, boso set pa no, ban ban nek mep. Mep ta pensa, laga mi pone un pia pa avp trompiká kai, pasobra ami ta krese. Na final boso tur dos ta bai na bou. Mi sa si boso ta ripará. Mi no sa si boso dos ta ripará ku boso dos ta bai na bou. I ta momento pa atendé e asuntu. Pero mi no ta abogado di niun di e partidonan polítiko, mi ta kon ekspresá si e situashon manera ke ta i awe, bayendo bèk, Maritza Maduro lo konta nos mas na final di enfoke, pero keda bo pendiente pasobra nos lo drenta pa duna bo informashon di kiko ta bai pasa awe. Ken Mike Eman lo proponé, si e proponé awe, pa bira e siguiente ministro di Infrastruktura, di Energia i di Telekomunikashon. Pero komo ku abo ni ami no ta den e kontienda pa bira ministro, e úniko kos ku sí nos por nos por regla i kambia den nos bida awe ta dor di kumpra e mini mega di Lotto pa Deporte. Awe e mini mega plus, bo kumpra shete florin, bo ta kumpra sinku florin e mini mega i dos florin pa e mega plus. Awe nochi e premio ta 1.1 miyon florin. Ke men Mili, no kumpra un, kumpra tres. Un pa bo, un pa mi, un pa Milian. Pero ken ku gana e plaka di nos tur tres si, no? Pa nos ta eerlijk, no? Kumpr'é, pasa na mi amigo notario Yazagaray, laga nan prepar'é. Paso awe e mini mega ta un punto un. Check e video manda bo di Tarek. Pasobra e gai Tarek Raski, no? E falta no un, e falta un par di schroef. Pero e tin poko kos ta hasi, e ku Ataniro segun mi ta den un kompetensia di ken por traha e video mas kreativo pa e e e e kampaña di mini mega. Ma wak ke hasta su mama el a el a hecho un baina, gaña e mama el a kumpra outo p'e etcetera. Pero awe prome ku nos nos kuminsá ku nos informenan mira aki awe, awe el a bai kumpra joyas. Mucha hòmber ki yu Larry, el a bai kumpra joyas Pero a lubida cu e no tin placa ainda. Ora cabes ta asina grandi, ta bira headband, no ta bira cadena mas. Ki bo kere? Tu propaganda di loto? Ki bo kere? Mi por paga p'e? Pucha. Ta treat mi mes awe algo nechi. Adi. Danki mi ruman. Aprecia. The best place na Aruba pa bo hoyas. Mega Plus, un miyon 100.000 florin. Y e baila, e baila di Juni. E baila, e baila ey no di Larry, brother. Larry necesitaba un skop den patras ora bo baila asina. E baila di Juni bo tin na, hermano. Pero esey ta e mini mega pa awe. Ayera, ban bek na politica. Ayera tardi, merdia, a tuma lugar un reunion di Comision Central den Parlamento di Aruba, caminda cu Minister Gerlin Croes a pidi Parlamento su gevoelens, nami bo sentimientonan. Na ingles nan lo bisa bo sentiment. Um, pero na hulandes nan ke, e ke skucha e gevoelens di parlamento riba un situashon ku Andy Cruz a bai laga tras na Aruba Sport Unie. ASU, ASU letterlijk ta na Hali palo, no tin plaka, pasobra nan a bai schiet voor proyectonan sin cu ta aproba y sin cu Andy a paga nan, nan a bai schiet voor plaka pa Andy y su gang. Paso ta su coordinador ta cumpra con na China, cu kico. Niun ley di tres oferta. Den gobierno ki bo cumpra mester tres oferta, esun di mas barato. No, aki coordinadornan ta swipe credit card rond mundo, cumpra cos pa atletiek, pa futbol, anto ASU ta paga. Awo ASU ta bancarota. En tin placa pa paga salario otro luna, ke men el a bay na ministro pidi ministro placa. Ministro a decidi di punta parlamento su gevoelens riba con pa sigui, con, paso loke minister Gerlin Croes kier ta dek su lomba. Andy ta morto caba, esey e wel lubida. Esaki, esaki ta nada, tin hopi mas e tipo di fandanganan aki ke la comete, no solamente den deporte no, enseñansa tambe, pero nan ta bezig. Pero den esaki Gerlin Cruz ta buscando dekking di Staten, pa Staten por bis'é bo sa bai links of bai rechts. Pero ayer Staten a bis'é mm mm, aki nan no. Tuma un decision abo, abo ta ministro. No bin seca nos anto bin laga nos goberna. Nos no ta aki pa goberna e pais, nos ta aki pa supervisa y controla. E minister di otro banda ta mira e si, pero mi ke tuma un decision in afstemming met cu e e e e ku nos a tin un ma papia ku bo promé. Ma stem af ku bo i ma skucha bo gevoelens. Bo ta bisa mi bai, el a duna dos opshon, opshon un òf opshon dos. Na final, segun ami, niun frakshon no a duna gevoelens riba ningun di e e e e opshonnan. Esei a kousa un problema, pasobra Gerlin Cruz ta lider di Partido Futuro. Su meun fraccion a lag'é na caya. Anteori e ko a bira un problema yera tardi segun mi. Segun mi ta tin poco grito na telefon. Mi ta magina mi. Gino Gulo a scapa pasobra e ta na Corsou. Mi buurman no ta bay faya zomaar. Mi buurman tin caya. Ta mi bisiña ta. Pero e ta na Corsou pa celebra dia di Corsou. E no ta den parlamento yera. Y bo ta ripara Marlon Sneek tampoco no ta tey. Ke men E ora bo ta ña bo ku e generashon nobo den polítika a tin a haña nan mes ta bai deal ku e kapo de tutti di kapo den polítika, Otmar Oduber, el a pone, el a mara tur den un kabuya horka tur pareu. Awel, Minister Gerlin Croes mèrdia a bishita gobernador i nos kolega Alaa del Orbe a haña su promé reakshon ora ku el a kaba ku su reunion ku gobernador di Aruba. Minister, awe tuma un reunion porta será. Kiko tabata e motibo di e reunion djawe? Bon, si. Mi a kaba di sali na e momento aki for di un audiencia ku gobernador. Esaki ta un audiencia rutinario, kada dos siman mi ta seka gobernador i unda ku nos ta ya hiba kombersashonnan amplio riba tur lokual ku ta desaroyonan ultimamente den lokual ku ta gobièrnu pero tambe por lo general. Dus nos a touch varios topiko manera. Ya ta konosí. Mi tin tòg pa lokual ku ta e reunionnan ku gobernador nos tin geheimhoudingsplicht dus detayes mi no por kompartí pero si nos ta tòch hopi tópiko na e momento aki ku ta di importansia pa desaroyo di gobernashon i di Aruba. Papiando spesífikamente tokante e reunion ku a tuma lugá awe den Parlamento por ta será kiko tabata e tópiko? Sí, ta asina ku na inisio di, ya, ku mi a tuma e responsabilidat di mi trabounan komo minister, nos a identifiká vários proseso di den lokual ku ta e área di deporte ku tabata a wòrdu enkaminá òf ta wòrdu enkaminá, inkluso tabata tin un proseso ku no tabata muchu kla pa nos dikon presis el a kana na un invershon ku a hasi òf ku a kuminsá na hasi pa un proyekto patras di Sentro Deportivo Betico Croes. Despues cu di varios reunion cu CAD tambe tabata forma parti di dje, a identifica cu e procedura con e tabata of el a cana tabata completamente robes. Anto den e mesun rosea m'a haya un peticion tambe di e stichting en si cu nan mester fondonan adicional pasobra nan a schiet voor pa e proyecto aki y nan mes a keda den rood. Un proceso unda cu m'a identifica tambe cu e minister tabata tin completamente zeggenschap directo Den lokual ku ta ta sosodé den e stichting aki i na sierto momento m'a hasi petishon a base di lokual ku ta e karta di CAD pa un advis di DOWZ ariba kon nos ta bai kòm e orenan òf kiko nos ta bai hasi pa ku e resto di supsidio ku falta pa paga e stichting en si. DOWZ a trese dos punto dilanti kual ta aunke ku e ta no korekto Pero mester finalisá di hasi e pago a base di e bestedingsovereenkomst, pasobra minister saliente a firma un bestedingsovereenkomst, dus un akuerdo ku e ta bai duna nan un èkstra plaka pa un proyekto, pero e no a kana e proseso segun e supsidio. Ke men, ya, e. Gewoon el a faya completamente di respeta locual cu ta e procesonan cu nos conoce pa subsidio den stichtingennan. Anto awe mainta, of eigenlijk ya caba djabièrnè nos a manda e documento na Parlamento cu e peticion na Parlamento di duna nan sentimentonan di kico nan ta sinti of ta considera e miho y tambe cu en caso cu mi caba di paga nan mes cu Parlamento ta sostene e manera aki pasobra esey eigenlijk No ta e manera ku mester a bai. M'a komprondé promé ku mi a bin oudiensia serka gobernador ku aparentemente nan a disidí ku nan ta pidi alsnog schriftelijk e dos opshonnan kual mi no a komprondé. Mi mester bisa hopi honesto, m'a haña un poko, ya, nan mi pone asina, tristo ku hopi miembro di parlamento, vooral di oposishon, a praat goed kon e kos a kana. Anto hopi di nan tambe a bruha dos kos den otro. Nos ta papiando awor akinan di un prosedura hurídiko ku a kana kompletamente robes. Nos no ta papiando di e parti strafrechtelijk, no tin un onderzoek strafrechtelijk. Awor akinan nan ta bisa si mester un audit strafrechtelijk of mester bai OM. Mi no por warda pa un audit tuma lugá, anto mi no ta paga e stichting su plaka, anto fin di luna akinan no tin plaka pa paga nan trahadónan. Dus nos ta papiando awor akinan di e prosedura di kon nos ta finalisá. A base di locual cu ta verplichting cu nos tin a base di e overeenkomst firma di e minister saliente, pero esey ta los di ainda wak e resto di e proyecto mes con e finanzas a wordo usa y kico tur a sosode. Dus ta dos trayecto diferente cu m'a tuma nota cu zowel miembronan di parlamento pero tambe den prensa m'a wak algun declaracion cu ta bruha dos cos den otro. In ieder geval mi no sa, mi no a ricibi nada ainda di parlamento, mi ta sinti mi. Bon si cu mi ta transparente na e momento aki cu Parlamento, pasobra mi por a escoge tambe pa no bay Parlamento awe, anto tuma un decision riba mi mes, anto ya, laga e cos asina ey. No, Parlamento mester ta informa tambe cu desde 2018 e gobierno saliente no ta no ta cumpli ni cu un landsbesluit pa locual cu ta subsidiesnan cu ta wordo paga. Dus nan ta wordo bevoorschot, nan ta wordo duna nan placa, pero no tin nada despues eigenlijk cu ta wordo trek recht pa nan tin un landsbesluit cu ta verantwoord e pago cu nan a ricibi. Dus hopi situacion cu nos ta purbando di trek recht y awor aki nan nos ta bay sigui si cu e inventarisacion necesario pasobra nos papia di un stichting pero nos tin hopi otro proceso ainda cu nos mester bay atende cune. Señor Oduber, ma haya frappant wanneer nan ta bisa na Holandes Ku e ta e promé ku a bisa ku e no ta bai duna gevoelens. Anto netamente komo miembro di parlamento ta p'esei bo ta einan. Ta manera ku bo ta laba man, ami no ta mete kinan. Anto nos ta wak, ya, abo bai disidí, minister bai disidí. No, komo miembro di parlamento bo mag di duna bo opinion. Bo mag, bo mester duna bo opinion. Bo bo mester duna bo sentimentonan ariba kon abo ta wak e situatie. Sierto momento, ya. Tin nan a bisa rato pasá pa mi duel mi mashá ku mi ta wak miembronan di parlamento ta prat goed ku ta ok. E ex minister di finansas hasta ta ta duna sierto komentarionan ku ya e proseso di supsidio ta hopi largo. Ya, anto esei no ta nifiká ku bo no mester kumpli ku lei. Dus en todo kaso nos ta awoki pendiente pa un schrijven aparentemente ku lo bai wòrdu mandá di parti parlamento. Un kos ta ku ami ta sinta ku un urgensia ku e stichting aki falta plaka. Anto awe mañan nan trahadónan no ta bai kaba di kobra. Ya, i esei tambe bestuurlijk gezien e ta poko preokupante tambe ku e stichting su bestuur mes a bai mee ku e handeling aki. Pasobra nan ta bisa ku nan no a wòrdu konsultá pa idea dje proyekto. Nan a wòrdu pidí pa bin ministerio, anto wòrdu informá ku ey nos ta bai pasa boso plaka pa boso kumpra tal tal kos. Anto vanuit ministerio nan tabata kumpra e material anto yama nan anto bisa nan paga. Dus tin hopi pa bai trek recht. E situacion no por keda asina den e area di deporte. Bon, manera ta conoci m'a cuminsa cu inventarisacionnan den locual cu ta stichtingnan deportivo y esaki ya lo continua unda cu ta necesario y den e caso aki nos tin cu bai wak awor kinan a basis di e auditnan necesario kico lo ta next stapnan cu lo tuma. Ta ministro Gerlin Cruz ayera tardi na momento cu el a sali for di gabinete di gobernador di Aruba. Awe mainta e fraccion di Futur tambe tende un conferencia di prensa. No so a bai tende. No so ta tei. Paso, o mesa, media ta scars awendia. Ta tur, tur ta rabia cu 24 ora, pero nos ta e unico presente. Pero nos a sigui haci nos trabao. Um, pero mi ta trece pa bo aki rato. Prome ke sei mi ke korda bo. No bai warda te awe nochi, awe tardi laat, pa bo bai para den fila, pa bo por pone bo nomber pa bira millonario. Hasi e trempan. Trempan ta benta paso bo ke kita koe feman. Bo ke tira bo liña na awa, anto laga e laga e liña bai mas patras posibel pa bo hak i bo piska e piská bon piská awe nochi. Usuario di 24 ora dot com nos ta aki na oficina di Lotto pasobra awe ta 1.1 miyon nos ta bay cune cas of no Amanda conta nan pa mi pasobra bo mester ama cumpra mi Lotto caba sor pa bo tin di bo pasobra si bo no tira bo liña na awa ruman bo ta hoga conta nos Amanda. Sí, awe nochi Mini Mega tin e jackpot di 750 mil florin y cu solamente 2 florin mas bo tin chance di gana 1.1 miyon florin pa awe nochi. 1.1 miyon, cla sta? Cu 1.1, ken no ta cla? Amanda, con nan ta haci gana na Lotto? Invita nan pasobra ami kier wak e proximo miyonario. Sí, bo por pasa na cualkier rebendedor rond di nos isla, pidi pa bo Mini Mega di 5 florin of bo Mega Plus di 7 florin. E ta asina facil, djis pidi pa bo cuater numbernan di 0, 1 te cu 30 y bo Mega Ball di 0, 1 pa 5 y asina cu bo 5 florin of 7 florin bo tin chance di gana awe nochi. Prepara pa saca bo potret pasobra aki nan ta paga sigur. Esaki ta Lotto. Bek pa studio. Danki Ala hunto cu Amanda for di oficina di Lotto pa Deporte. Pero mientras cu mi ta preparando pa mi bay cerca futuro, prome cu esey mi tin un colega cu ta cansa mi for di Corsou. E ke drenta, e ke drenta, e ke drenta, paso e kier comunica cu e pueblo di Aruba pa sa con ta bayendo. Paso ora e haya holo di jet fuel, Mesora e ta sinta riba avion. Hermano papia ku mi, kon ta ban di Kòrsou ei? 2 di yüli, Dia di Kòrsou, Dia di Bandera. Pueblo di Kòrsou awe promé di yüli ta preparando pa kuminsá selebrá kaba ariba Brionplein i mañan 2 di yüli ta e dia ofisial. Awe nos a sali kaya na Willemstad, Kòrsou, den Otrobanda i tambe den Punda. Dikon? Pasobra nos ke tende for di e pueblo di Kòrsou Kon nan lo selebrá e Dia di Kòrsou? Ku nan mester uní, kaminda e bandera ta, kaminda e bandera lanta, Plaza Brion, aki ta kuminsá kaba kinanan. Mi no tin, mi no, e dia ei pa mi, mi ta, mi ta okup'é gewoon ku mi otro aktividatnan di dia. Mi ta un espasio tin bia mi ta hasi kosnan ku mi no tin chèns di hasi. No ta spesifiko mi ta hasi selebrashon riba e dia ei. Mi ta pidi pueblo stop di odia nos mes ku ta yu tera ku ora tin bandera respet. Trankil na kas. Na kas? Rustig. Bo sali kaya pa i selebrá? No, mi por ta no. No, mi ta preferá na na kas. I kiko lo hasi na kas? Huntu ku famia, kome, bebe. Kome, bebe algu. Ya. Bon, union pa nos tur, no? Un kaminda pa ami, ta aki ta stacha di bandera, ta aki tur kuminsá, aki tur ku kaba, no puede bai bario bek ku kiko i kès nan. Awor ki mi ta bai wak aros ku webu pa kome. Sí, eso es normal. Kon bo ta hasi? Bo ta kaya o ke? Mañana mi ta liber, siempre sali un rato sosegá. Bai disfrutá? Ay sí. Bo tin kaminda di bai kaba? Ah, gewoon un sena familiar. Nos keda organis'é den barionan. So mi ta kere despues di selebrashon ofisial riba Plaza Brion, bario ta a resultá di ta e mihó manera pa selebrá Dia Bandera. I kiko señor ta hasi mañan mes? Mañan es ke mi ta trako pa naya. Treko dushinan pa naya. Prepará pa e rubiano ku ta bin Pa e rubianonan. Tremendo. Tremendo. Ta sali kaya? No. Un koko nan ta usa te djente kachó. Te djente kachó mi tin ku tra pa nan. Nan selebrá, gosa, pero na midí. Na midí. Midí. Manera bo mes por a mira, un ta tur hende ta kla pa selebrá e dia. Un sí, e otro no, pero kada ken nan opinion ta konta. Un kos ta sigur, mañan 2 di yüli ta un dia liber. Pueblo di Kòrsou lo selebrá den nan forma. I manera semper ora ku na Aruba ta 18 di mart nos dia di bandera ta bin un kantidat di yu Kòrsou pa sea as eventonan deportivo pero tambe spesialmente riba motorcycle, Harley Davidson, brommer etcetera. Ora ku ta dia di Kòrsou tambe un delegashon di Aruba a komprondé ku no menos ku 60 nan a bisa mi, anyway si 60 brommer di Aruba a bai Kòrsou pa selebrá huntu ku e yu Kòrsounan mañan nan dia nashonal, nan dia di bandera. Aruba ta presente aki na Kòrsou anto ariba dos wil pa selebrá Dia di Kòrsou moviendo tur kaminda. Nan tin un par di dia kaba aki nan i nan ta pasando bon. Esei ta importante. Wèl, awe laga Julio Jansen, Gina Loopstok mes konta bo kon dushi e raidan ta bayendo aki na Kòrsou kaminda nan a wòrdu risibí ku un trato nèchi i brasa habrí. Nos ta bai bon, hopi bon, hopi great. E paradanan ta ta largo y bebemento no ta falta. No ta falta pa Rubiano? No. Y bosnan ta bin cu cuanto brommer bos ta aki? Nos ta bin cu 60 brommer. 60? Si, tres Ki dia bos ta container. aki? Nan mester a bin 26. Dia 26 mi ta aki nan caba. 26 caba? Aha. Y pasando bon? Pasando bon, ketu bay. Tur dia? Come crioyo, come dushi. Come bon? Si, si. Y bebe? Y bebe, Y si. bebe. Bebe no ta falta. Y mañana bos ta sali caya brabo? No, tur dia nos ta sali kaya. Mañana ta e dia mas spesial si, pasobra nos ta sali bai huntu. Nos tur tin bisti nos t-shirt ku nos a skrijf in. Anto nos ta bai kore keiru poko. Bon prepará. Bon prepará, ku laga. Nos ta pasando hopi dushi, ta varios aña kaba ku nos ta bin, sperando e dia di mañan, hopi hopi dushi. E trato ta tremendo, e hendenan ta, manera nan ta bisa, hopi amikabel meskos ku nos na Aruba klaro. Asina ta sperando e dia di mañan ku ta e kareda duru, duru pa wanta e kurpa pa. Ki ora bo sali mañan? Segun mi arai ta sali djesonor. I te anochi? Te anochi. Bo mesa banda pa banda nos ta kore. Rubiano tin bon stoma? Eso! Ah no, laga pa ken? I pio Santa Crucero. I bo mes ta kore? No, no, mi ta kore. Patras si? Patras, si, si, si. Sinta. I pasa bon, disfrutá. I pasa bon, disfrutá di Kòrsou. Kada ken riba nan bròmber, pasando dushi. Kada ken a ekspresá kon dushi nan ta pasando. I nan a papia den nòmber di e otronan tambe, pasobra ningun ta keha. Nan ta selebrá Dia di Kòrsou. Arubianonan huntu ku nos rumannan di Kòrsou pasando dushi, preparando pa e dia mes, dos di yüli, huntu ku Bendy Lee, Nelson Pete Andrade pa 24 ora dot com. E promé den notisia tur kaminda. Mi sa si bos ta kòrda un par di dia pasá, un siman, siman i mei pasá, si mi ta ekiboká, e departamento di servisio di ambulans di gobièrnu di Kòrsou a bai hasi un presentashon di ambulans nobo ku kama nobo na parlamento di Kòrsou. Anto nan a pidi un parlamentario pa pa pasa komo ehèmpel, komo proefkonijn, drumi riba e e brandkaart, e kamiña, pa asina nan por demostrá na e parlamentarionan kon bon nan ta traha na Kòrsou na servisio di ambulans. Awèl. Ora bo ta di malu, papel muhá ta kòrtá bo. Nèt e dia ei e brandkaart a disidí ken ta bai traha bon. Ata brandkaart ta kai ku parlamentario ku tokó e parlamentario ku no ta un kara muchu konosí ainda. Danki na e memesnan i e video ku a kore rònt rònt Aruba, Kòrsou, Boneiru, te na Hulanda nan mir'é. El a bira hopi mas popular awo. Keme algo, ke bisa algo malo, pero e e e scenario ei a percura pa un popularidad pa e politico. Speed a topa cune na nos isla ruman Kòrsou. Shona, nos a kombersá ku Yahel Plet. Yahel Plet a bai viral. Dikon? Pasobra ta tin un demostrashon aki mes na Parlamento di Kòrsou, anto E ta fractiemedewerker di partido fraccion di man den parlamento. Anto a pasa un koki fo ora ku nan a bin duna un show ku ambulans, kama nobo etc. Te homber ku ta riba kama, kon a bai? Ba bai, ba bai viral, tur hende konosé bo. Bon, Speed, kon ta? Tur kos bon? Welkom na Kòrsou. Sí, bo mester nos a eigenlijk bin ambulansa nobo pa pa parlamento tuma un bista so. Bo mester E kos a bira un diskushon, si. Plaka e pueblo a bira un diskushon over di e tipo di ambulans trahadónan a reklamá. A bini un demostrashon, a resultá ku un ku a pasa ku e kama, anto bo mester sa, no a bai plat. No a bai plat. Pero nan a kis un hende òf abo bisa oke, abo ta bai ta boluntario? Bon, ora nan ta buskando un hende, ta para einan, nan a bisa mi bai. A disidí hasié no. Djis pa mustra kon e kos ta funshoná, pa tur hende mira. Anto, ya, algu a bai robes, no. Despues di esei, kiko a pasa ora ku e kama bai abou? Bon, amo ke, dai Dios pa keda bon, esei ta promé, pa keda bon, mi ta kere, tur hende no a verwagt esei bini, ke men, pero mi ta kere tin diskushon grandi den komunidat si riba e e ambulans nan, mi ta kere personal, laga mi bisa bon kla, nos tin hopi bon personal, mi ku Coruba tambe, nos tin hopi bon personal di ambulans, nos tin ku rekonosé esei, hopi bon entrená. Nos servisio di ambulans tambe ta top. Ke men e diskushon eigenlijk awor aki ta e tipo di ambulans ku a bini, pasobra no ta ambulans ku nos konosé kustumber ku a bini. Ke men ta esei ta e diskushon ku tin. Anto awor aki paga nos ta wardando riba gobièrnu pa kontestá no kiko ta bai sosodé si ku e ambulansnan ku tin. Paso mester kambia, mester drecha flota di ambulans. E flota di ambulans ta bieu. Tin hopi ambulans ku eigenlijk ta lapi. Nos ta lapi resa pidi Dios su dia ku nan por kore. Anto awor aki mester bin un ambulans nobo si. Awor despues ku bakai i nan nan etcetera nan hasi di nobo lo bai bon? Bon nos no hasi nada di nobo despues pasobra nèt despues no pasobra awa sero kuminsá kai ke mi awa tambe a kuminsá kai dus tur hende a kuminsá disidí bai paden numa pero despues mi ta kere despues hasi otro demostrashon so mi ta kere otro parlamentarionan a bai tur kos a bai normal si men danki Dios ku E kos a toka ami ku ta un hende ku ta malu en bèrdat pasobra e por a bai pió tambe. Mi ta kontentu si grasias a Dios tambe ku mi no a dal mi kurpa, mi leshoná, mi sinti nada. Bo a bai viral tambe? Bon, mi a bira mas konosí bèrdat pasobra tur hende konosé awor ken ta Plet, el a bai viral ke men ya. Pero nos ta ei. Nos ta ei. Riba pia. Ta mene Plet, fractiemedewerker di man. Lo bo pasa e video, bo wak e video kon kiko a pasa e dia ei, ke men bo por tin un bista kon kos a kanda e dia ei. Kisas awor nos ta hari, pero danki Dios nada malo a sosode ku Meneer Plet ni kualke otro hende na momento ku e servisio di ambulans tabata wòrdu duna. Mi ta huntu ku Bendy Lee aki na Kòrsou, selebrando Dia di Kòrsou. Meneer Plet a bai plat. Un kos siri, Plet a bai plat na Kòrsou. Ta nèt ku e fractiemedewerker di man e kama a disdi faya. Awo, pa wak ta gaba e personal di ambulans mashá, ku tur respèt, pero e señora ku ta traha ambulans mester bo wak e video, el a para hari bo si no. En bes ku el a bin yuda bo, el a hari bo. El a bira prèt. Ke men Plet a bira prèt pa e E e trahadornan di ambulans e señora por ahí tras bisti na uniform y danki Dios e cos a bay bon pasobra bo a ripara bo bo a wanta bo cabes bon pero bo por a dal na e bumper di e ambulans y lo bay un mal sla pero y nos no sa con a para cu e brandkaart ey ta e brandkaart tin un fayo Of ta e chauffeur di ambulance a primi boton robes manda e brandkaart abou. Por ta e chauffeur no gustabo tampoco plet bo sa nunca ke men awendia tur cos por pasa. Esey ta e sucedido por loke ta trata na Corsou. Awe ayer caba ayer tardi mi a mira un noticia a sali riba e Arubiano News den cual ta señala cu lo tin un polis of Ramon Arnhem ta tapa pa un polis ku polis ta metí den un kaso ku ku nan haña droga na su kas i ku ta tapa p'e anto el a un premio awor el a haña un otro funshon i tur hende ta puntra mi manera dikon boso no a pone pasobra si e no sali riba binti kuater ora probablemente e no a sosodé. Pasobra kere mi binti kuater ora ta e media di mas grandi na Aruba momento ku tin algu Nos tine, sa pasa. No ta prome bia, sa pasa ku un otro media tin un eksklusividat, tin un notisia ku nos no tin. Pa hopi notisia ku nos ta produsí pa dia, e bèrdat ta ku nos no por ta tur kaminda pareu i nos no por tin tur eksklusividat. Tin ora mi amigo Tito Laclay di Notisia Kla e ta pon pa mi konstant. Konstant el saka un eksklusividat riba mi. Mi ta ña mi ta quote e ora, nos tin un gentleman agreement, nos ta pone e noticia tambe riba binticuatro ora, pero haciendo mencion cu noticia cla a sake prome. Um, y ta pasa hopi bia tambe cu binticuatro ora ta saca un noticia, noticia cla tambe ta publike y e ta referi na binticuatro ora. Um, pero ora nos no pone, Ta pasobra probablemente e no a sosodé. I esei ta presis lokual ku a pasa akinan tambe. A akusá e mucha muhé Solangel, mi ta kòrda su fam, e mucha muhé ta ta riba lista di partido, un partido polítiko, segun mi ta mas, i su pareha ku ta un rishèrshe, un polis, i ku nan lo a haña droga òf algu, lokual ku nos a komprondé, nos no a publik'é, Un kok a pasa we, kok a pasa masha tempu pasá, lo ta tin un persona yega hospital ku a guli bolita, ora nan a bai tras di e e persona, nan a yega na unda nan lo a paket'é, òf nan lo a prepar'é, anto e ta na un apartament. Awor e polis ta namorá di e yu muhé di e doño kas. E doño kas tin dos òf tres apartament den kurá. Awor un di e hürdónan ta echa baina. Nan a bin haña material ku bo ta prepará bolita den dje. Pero bo no por trèk un liña for di e hürdó. pa e landlord, e doño di kas, e mama, e señora ku ta doño di kas, e ta hür, tin hende, ami tambe tin apartamento, ami sa ki ta pasa den mi apartamento atras, ta spera ku nan ta komportá, pero si no ta asina, ami paden no sa, mi tin un kamera aiden, mi ta puntra nan, ke men Awor e e polis ta biba na e kas. E ta kasá òf ta namorá di e yu. Anto den e artíkulo ta purba akusá e polis manera ku e tin te maken ku e hürdó i e droga. Anto ku Ramon Arnhem komo alto komisario ta tapa pa e polis i a duna un otro funshon. Anos no ta mete den otro media. Ora mi a lese mi tambe a sinti manera e e. Nan ta hinka hasta nan hinka Glenbert Cruz den dje ku Gerlin Cruz. Sa nan a hopi hopi pisa un kos ku nos lo no skibi. Entretanto kuerpo polisial a saka nan banda di medaya awe a lamenta e publikashon i a tuma nota ku e website a kita e notisia. i a pone un rektifikashon ku no ta lokual ku nan a skibi ta e kaso. Pero ora ami les'é i kòrda bon, mi tin sufisiente aña di e trabou aki pa mi komprendé kiko ta kiko. I pa kolmo mi ta yu'i rishèrshe ta, ke men ora mi a les'é mi por a saka afó hopi lihé ku e outor no nesesariamente ta e media. E ta ègt un artíkulo di un hende ku tin rabia riba e polis òf ku tin un problema kuné, pasobra nan ta papia ku nan a premi'é ku un funshon. Anto e ora bo tin ku wak ken lo ta rabiá ku e funshon ei. Anto e ora e artíkulo a sali. Obviamente un hende bai na e media i e media un tiki onzorgvuldig a a konfia riba e fuente i a a publiká e notisia i awe mester a kit'é i a pone banda e ora di señor Ramon Arnhem ku ta sinti ku sin dun'é un chèns a a a a a atak'é i a mancha su bon nòmber etsetera. Mester bisa si ku e media a tuma kontakto algun dia pasá algun siman pasá kaba ku vosero di polis. puntrando opinion riba e kaso spesífiko aki i e vosero no a kontestá. O si bo no kontestá tampoko, bo no ta yuda. Pasobra si e momento di kaba pa kontestá bisa no, no ta asina e kos a bai, ta asina ke e kos a bai. Anto por kisas lo a evitá henter e e artíkulo i e notisia. Pero dor ku no a kontestá, e a mir'é ku tampoko no ta bon. E media mir'é ora komo un license to kill, it's okay to shoot. Anto nan a publik'é. Ku e konsekuensia ku awe nan mester a rektifiká i baha e notisia pa no kousa daño ni na e polis ni na e señora ku no tin nada di aber i tampoko na e mama paso ami ta hür apartament mi sa ki ta pasa den apartament ke men ta unless ku den e apartament bo a biaha un telefon ku tin un kontakto ku e mama ku e doño di kas òf ku e polis e ora bo ta bisa ah no tin un link pero si no tin link ta difisil pa bo akusá hende Asina sin mas. Pero el a pasa. No ta un asunto di binticuatro ora y cada media ta handle na mesun toco y na mesun consecuencia si nan publica algo cu no ta cuadra cu berdad. Den fin di siman tambe nos a yami cu un mail no masha rabia di un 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 usuario ta menasa ke ta bay corte cu abogado. Dal bay. Anos tin tres abogado ke ben. Dal bai. Pero ora el a manda e kuater notisia ke ta rabiá, e no ta notisia ku sa riba bintikuater ora. I esei ta un realidat ku hopi bia nos ta nos mes den dje. E hende ta yama, ah, no tin, no ta nos a publik'é. Pa kolmo tin un otro media ku a haña ta bon di usa nos mesun nòmber un tiki. Nos ta nos ta e promé na Aruba i kasi den Karibe Hulandes. Ora ku Mark Benson a kuminsá na 2007, pero di nos yama 24 ora dot com. Tin un otro medio ku yama awe 24 punto com i el a sali riba. Pero aki nan nan ta yama no. Nan no ora bo ta mas konosí ta bo ta e palo. Ora ku a sali algu riba e arubiano ta nos nan ta yama zunda. Ya alou esei ta nos ke men kada hende mester handle nan parti. A bira un or mas 28 minuut. Mientras tanto mi a laga bo na mitá M'a laga bo na mitá awor i ku e press conference di futuro. Manera mi bisa bo nos a skucha señora Gerlin Cruz ayera huntu ku Alaa del Orbe pafó di gabinete di gobernador. El a duna un splikashon di kiko a pasa ku el a bai parlamento i kiko el a verwagt i kiko el a haña. Pero awe mainta futuro. Segun mi ta nan prome conferencia di prensa, mi ta sigur, pero un di e poco biahanan cu nan tin conferencia di prensa a sali pa duna nan banda di medaya di kico a pasa ayera den Parlamento. Awe nos ta bay papia eigenlijk over di e reunion cu nos tabata tin den Parlamento ayera, caminda cu nos a atende cu e rapport di Centrale Accountantsdienst y Conseho di Wetgeving cu Minister Gerlin Croes a duna Parlamento pa e asunto di ASU. Manera pueblo sa tin algun consternacion rondona e e topico aki y pa locual cu ta e subsidio cu ASU lo por a ricibi. Den e carta di of den e conseho e rapport di CAD realmente tawata tin algun declaracionnan y a constata cosnan basta alarmante y cosnan cu manera cu nos a lesa no a bay corecto y algun riba algun punto hasta contra ley. Si mi por menciona algun declaracion cu ta den e carta cu ta echt expliciet caminda locual cu ta bisa manera ora cu ta papiando di subsidio normal un subsidio mester bay cu un subsidiebeschikking. E subsidiebeschikking ei ta basa riba e subsidieverordening y ora cu gobierno ta duna un subsidio e mester haci esaki cu un decision y mester saca e beschikking aki y di cual no a sosode. Esaki e rapport di CAD ta cualifica como volstrekt onjuist en in strijd met de comptabele wet en regelgeving. Tambe ta declara cu atrobe cu pa añas y minister Croes, Gerlin Croes a declara durante e reunion ay tambe cu segun informacion y segun e statisticanan cu a wordo duna cu desde 2018 of 2018 tabata e ultimo subsidiebeschikking cu a wordo otorga pa subsidio. Esaki ke men cu durante ful e gobernacion di anterior y esun net prome ke esey, niun subsidiebeschikking a wordo otorga pa pa proyectonan of pa organisacionnan. Cu esaki atrobe cu e rapport ta bisa esaki ta onjuist, oncomptabel, onrechtmatig. Riba dje tin hopi a cuestiona hopi den e rapport kinan over di gastonan cu a wordo haci y e forma cu minister of ex minister Endy Croes a atende cu subsidio kinan. Na prome instante durante e reunion einan mi ta corda si tambe cu ex minister di Finansen a papia over di cu e subsidie verordening no ta ta hopi complica, ta exigi demasiado documentonan, ta ta bin cu demasiado exigencianan pa atende cu e subsidio kinan y e trayectorio aki ta demasiado largo, anto ta pesey hopi biaha esaki ta bay sin un beschikking y pa pa necesidad di e organisacion aki cu nan ta bay door gewoon duna esaki pasobra e ta toch wel begroot y parlamento ta aproba esaki. Pero just pasobra algo ta complica y esaki Minister Gerlin Croes tambe a remarca durante reunion ayera cu aunke algo un proceso ta complica e ta un proceso segun ley y si bo ta atende algo como un minister bo mester atende bo mes segun e ley. Bo no por bay omzeil e reglanan just pasobra bo ta haña demasiado complica, bo no por pasa banda di regla of banda di ley pasobra bo ta haña e ta e ta bay dura demasiado largo pa bo completa un procedura. Y mi por a bisa tambe cu te asina leu cu ami sa tampoco, durante e ultimo shete añanan tampoco no tabata tin niun intento pa cambia e subsidieverordening aki, caminda cu e ora bo ta wak cu un intento a wordo haci pa facilita e procedura aki via ley pa e ora e ta mas facil pa por pa por otorga e ora un subsidie. Dus mi no ta comprende e si e si e ta tanto un problema pa duna subsidie, anto bo ta bay bo ta bay actua contra e regla, contra e ley, pero bo no ta bin cu un opcion pa drecha e ley pa e ora si bo por cumpli. Dus esey tampoco no ta algo cu nos ta wak cu ta cu ta make sense en todo caso. Dus basicamente nos ta nos ta wak den rapport kinana cu no tin un subsidiebeschikking a worde otorga pa ASU. Riba dje parce parce di e subsidie cu a worde otorga tabata pa un proyecto di e Centro di Deportivo Betico Croes cu tampoco no a worde otorga un projectsubsidie p'e. Pasobra normalmente un subsidio ta bay pa e algemene post, dus algemene subsidie, pero si bo ta haya un subsidie pa un pa algo specifico, Dus pa un proyekto spesífiko ku esaki ta den kaso ei, bo mester a haña atrobe un beschikking spesífiko pa pa e proyekto i no for di e e e kapa grandi di di un supsidio general. Otro Aspekto basta mi ta kere kuestionabel den mi konsepto ta ku ASU aparentemente a wòrdu yamá na birou di minister, eks minister Croes, kaminda ku el a wòrdu presentá ku e kontrakt, e bestedingsovereenkomst, ku nan mester a firma kaminda ku e ora nan lo a haña plaka pa nan por a bai vooruit eigenlijk e proyecto di e centro di centro deportivo aki. Anto na e momento cu nan a haña pa firma e contract aki di biaha, aparentemente segun e rapport ta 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 bisa cu nan a haña un stapel di factura cu nan lo mester a cubri cu e subsidio cu nan lo bay haña. Dus esaki ke men cu na e momento cu nan a a eigenlijk sera e contract cu Land Aruba, ya caba Land Aruba a haci gasto riba nan nomber. Caminda ke ora cu a nan a haña nan mes obliga di bay di bay firma. Anto otro cos cuestionabel ta cu na lugar caminda cu e e facturanan aki ta na nomber di Land Aruba pasobra ta Land Aruba a haci aanbesteding, ta Land Aruba eigenlijk a pidi e e e ofertanan aki, ta Land Aruba a haci tur e voorwerk eynan. Anto ta tur e facturanan ke a bin caba riba nomber di ASU eigenlijk aparentemente sin nan permiso. Dus un hende aparentemente ta menciona tambe cu posibelmente tabata esun ta e señor Vrolijk cu tabata eigenlijk e penningmeester tempinan den den ASU cu a duna aprobacion pa pone tur e factura facturanan aki na nomber di ASU. Algo cu cu pa mi segun mi no ta cu no ta no ta cuadra cu niun cu niun ley. Nos ta hopi hopi preocupa pa e manera con e cokinan a bay, anto durante di durante di reunion ayera nos ta tende oposicion ta papia di si pero co ta yama nos tin cu gewoon sigui laga nos just bay anto haci manera un cos cu no ta nada cu e cokinan a bay robes ta pasobra esakinan ta algo cu ta beneficia deporte. Ok, e por ta, no ta, nos tampoco, nos tambe ta pro pa pa promove deporte, nos tambe ta pro pa bin cu proyectonan pa deporte, nos ta pro pa muchanan tin algo di haci den dia, despues di scol, pero bo no por haci cokinan contra ley. Esaki ta, esey ta e point, bo no por haci conki contra ley. Si algo no ta na bo gusto den un procedura, e ora cambi'e, bo ta den, bo ta tin e e poder, bo ta den, ta den e funcion Pa por a hasi e kambionan aki i tòg, tòg a disidí di pasa banda di lei, banda di regla. Esaki ta inkorekto. Mi lo kier a duna mi kolega tambe pa vul aan. Sí, pa mi sluit aan na loke mi kolega Muzanil a kabi splika. E reunion ayera pa mi ta ta hopi preokupante, pasobra si mi ta wak e houding, e karakter ku oposishon a tuma di minister djis paga pasobra proyektonan tin ku sigui. Di un banda bo ta di comprende pasobra nan ta gobierno saliente, dus nan tin ta bezig awor aki ta keur af nan mesun gedrag, pasobra nan tur por admiti cu procedura a cana fout, no a honra procedura nan manda mester ta, no a honra e subsidieverordening, no a honra e compatibiliteitsverordening. Pa pueblo por comprende mas miho e ta manda bo ta biyendo den bo auto, E lus ta kòrá, pero bo ta sinti ku bo ta lat, dus laat mi dal bai pasa den e lus kòrá, pasobra e lus kòrá ta komplikando mi bida. Esei ta loke a tuma lugá aworakí. E minister no a honra ningun lei, ni e subsidieverordening, ni compatibiliteitsverordening, pasobra e ta sinti ku e lei ta den su lugá. Dus el a yega a hisa benta, ku konsekuensia aworakí ku bo ta wak ku ASU aworakí ta kai un tekort den nan subsidio. Ku p'esei eigenlijk minister a bin ayera den e reunion pa puntra. Si e mag di haya e fondo adicional pa por paga esaki, anto kico nos ta haci cu loke a wordo constata? So awor ke a tuma lugar un quick scan, dus a pidi tambe si minister ta haci un formele audit, dus si e ta bay laga haci un audit pa asina wak si por bay over na start un investigacion. Pero e houding mes di parlamento ta ta hopi hopi preocupante pasobra nos ta papiando over di placa di pueblo, nos ta papiando cu un proyecto cu ta hopi bon, esey niun hende no ta descarga cu e ta un bon proyecto, pasobra awor cu bo ta wak cu ta e muchanan ta sufriendo dor di mal maneho di un minister cu a cabi sali, dor di mal maneho di adultonan cu a tuma decisionnan innecesario pasobra bo por a cana e caminda legal. P'esei e subsidieverordening t'ei, p'esei e compatibiliteitsverordening, p'asina niun hende no mester tei ta shumal ku plaka di pueblo. Anto en bes di hasi esei, a disidí di pone tur lei na banda, hasi loke kier hasi. Anto awor aki proyekto ta paga para un, bo tin un un stichting ku awor aki ta pegá sin su fondonan. Un minister ku tin ku bin pidi pa diskulp'é ku e tin ku bai paga e fondonan òf kon e tin ku hasi e paga e fondonan aki pa e proyektonan por sigui. Ku bo eigenlijk e ta un houding hopi lamentable ku bo ta wak ku pero e ta logis si gobierno saliente bo no ke keur bo mes af bo no ke admiti aunke nan ta admiti si no pasobra nan ta tin op gegeven moment ku un hende hasta bisa linksom rechtsom e kos a bai malo e kos tin ku wòrdu paga tòg e proyekto tin ku sigui niun hende no ta deskarta ku e no ta un bon proyekto proyekto pa deporte deporte semper ta hopi bon pa aporta na nos hubentut pero ku e atitut ei mi tin hopi miedo ku si te atitut ei a goberna e ultimo shete aña i mei nei. Ku ta hopi mas kos malonan por a bai. Dus p'esei nos a pidi minister tambe pa hasi un formele audit ku awor aki ta bai laga ègt wak kiko tur a bai malo. Anto pasobra un hende lo tin ku bai responsabilisá su mes pa loke a bai malo den e último aña, shete añanan aki i sigur den e proyekto aki manera keda wòrdu destaká. A ripará e reakshon di parlamentario Otmar Oduber unda e ta bisa ku e no por duna e di parti di frakshon PPA no por duna gevoelens pasos no tin un duidelijk standpunt. Basá riba kiko e investigashon ta bayendo, boso tin algun reakshon tokante e deklarashonnan di parlamentario Otmar Oduber? Ba, mi no ta mi no ta djakuerdo ku ku e ponensia einan pasobra kon ku bai bin ora ku bo ta wak e rapòrt bo ta wak ku minister a bin bo por duna bo bo por duna gevoelens. Pakiko bo no por duna gevoelens? Bo sa ku ta e konseho di wetgeving a duna, bo a bisa, dos opshon ku segun wetgeving minister por duna. Awor mi ta komprondé e punto di ku nan ta bisa, ya, ta minister tin ku disidí kiko ta bai hasi. Korekto, ta minister. ta e responsabel den esaki. Pero ta p'esei el a bin Parlamento pa wak kiko Parlamento ta pensa di esakinan. E no e no a pidi aprobashon di Parlamento pa bin bis'el kiko tin ku bai hasi. El a gewoon bin Parlamento pa puntra Parlamento kiko ta su kiko kon nos ta sinti over di esakinan pasobra bèrdat nos por sea. bin ku un vaststellingsbesluit kaminda ku e ora ta just mak goed lokal ku a bai robes òf bo ta bai bisa e e organisashon no bo tin ku bai hasi un petishon di supsidio i kana ful e trayekto largo ku e konsekuensia ku e hendenan ku eigenlik ya kaba ta laat den haña nan pagonan ta bai tarda hopi mas i mi ta kere esei no ta e kaminda ku bo ke bai awokinan. Dus basikamente tin e vaststellingsbus souiso mester bin pa e ora pa tambe pa ora ku nos atende e supletorbegroting ku ku lo bai bin den un par di dia. Tambe e ora nos sa si nos por pone e plaka ku ta bai destiná esaki tambe riba e e supletorbegroting. Dus mi no ta komprende pakiko bo no por duna bo gevoelens over di esei. Mi no ta Sí, djakuerdo. e ta logis ku no kier a duna gevoelens di mi parti, pasobra mi ta komprendé. Once again, e ta mes e gobièrnu ku a sali, ku a hasi malo, tin ku disidí bisa bo sa minister, bo tin rason, mi a hasi malo, pero mi ta pidi bo pa paga tòg. Dus mi ta komprendé e houding ku nan a bisa minister ku ta minister tin ku disidí, pero minister a puntra bo pa bo gevoelens, pasobra minister tin su mixed feelings erover, so kon mi ta bai djis yega paga algo sabiendo ku ful e prosedura no a wòrdu honrá, dus kila bai fout. I ei ta nuna minister ta puntra do parlamento manera kiko mi hasi akinan, kiko ta boso gevoelens akirover, mi por yega paga? Anterior atrobe un hende no ta responsabilisando su mes pa no a sigui e proseduranan. Anto es ya nan mi ta comprende di mes cu oposicion ta bay bisa no ya Gisiega paga, paga e tin cu wordo paga pasobra si oposicion si merece Gisiega paga anto era oposicion ta sali di bon. Pasobra niun hende den gobierno saliente no ta responsabilisando nan mes pa e foutnan cu a wordo haci den e gobierno anterior. Dus mi ta comprende e houding di posicion pero mi ta comprende minister su su decision pa bin midi e gevoelensnan na parlamento pasobra binnenkort nos tin cu bay trata e supletar de begroting na unda cu e placa adicional aki tin cu worde poni disponibel pa por paga e debe aki cu a keda habri awor aki. Esei pues ta den extenso, Futuro hòrta tur nos minüten tambe, den un extenso kon Partido Futuro, e frakshon di Futuro a bin trese nan punto padilanti. Ayer nos a skucha Otmar Oduber despues di reunion i awe nos a skucha e minister i tambe su frakshon. Pero ta preocupa nos y mi ta kere señora Rutlin Lindor cu ta un criminologo mester por reconoce poco gedrag y poco templates ki men señora traha den husticia señora traha den investigacion awo ami ta bisa bo di mi experiencia den mi trabou nan ta siña bo semper follow the money. E style ku boso mes ta konta kon e kò a bai i ku awe e meun frakshon di mep ta bisa no no pag'é numa. Keur goed loke ta afgekeurd. Ki nos a bezi kuné rumannan? Ah no, el a nan a hòrt'é kaba, ni modo di hasi, ban si. No, no. Ku fe 2018 te awe no tin un subsidiebeschikking. Esei no ta pone ku tur e supsidionan ku Xiomara Maduro duna ta bon. Kobr'é nan bèk. Hasi nan persoonlijk aansprakelijk. Bai tras di e plaka. Anto e ora bo tin mira ku e fiesta aki ta kaba. Pasobra tanten nan no sintié den nan karteranan ta wòri, ai desishon ta malu bro. Ai desishon ta, espera nos ta fix den parlamento. No. Bo mester tin un beschikking promé. Bo ta kere ku kinan den sektor privá e fiesta ki ta pasa? Den sektor privá bo ta raise un PO promé. Despues ta bin e invoice. No bin invoice paga of pidi mi transfer e plaka, despues mi ta manda e invoice, despues mi ta manda bo un estimate pa abo raise un PO. No. Asina ta traha den sektor privá. Den hotelnan, den komersio, den kompanianan. Gobièrnu tambe ta un kompania. I gobièrnu mester kuminsá traha na drechi. Awor ora mi bisa bo ku, òf ora mi skucha parlamentario konta ku Prome ku e subsidio duna ya kaba ASU a hasi gasto, pero ASU a paga lokual ku e minister of su ministerio a kumpra. Bo ta volg? Oke. Laga mi saka mi yu di recherche un rato. E minister. E mucha homber vrolijk ta yu di Kenneth Wever di Evelyn Wever Croes. E mucha homber di ku ta skondi na Europa leu aya, den Middle East, tabata koordinador di Andy. Pero banda di su trabou di koordinador, e ta direktor di SSA, Stichting Sportsubsidie Aruba. Pero banda di e posishon di direktor di SSA, e ta tesorero di ASU. Konta ku e check and balances. E meu koordinadornan di Andy ta tesorero di ASU. Anto ei ta kaminda Zoraida Boekhout ta bai manka. Abo ta voorzitter i basta e tur. Ku awe ASU no tin plaka pa paga trahadó, fastioso. Abo komo voorzitter a sta e tu. Awo bo ke bin yora, no, mi komprendé ku Andy. Bo sa sa masha bon, pasobra boso tur ta den e badabada ei. Fe momento ku bos ta permití pa e penningmeester di un stichting ta traha direktamente ku un polítiko, ku un minister, di kual abo ta bai gasta plaka pa e polítiko for di e plaka di stichting, e hues di mas malu lo kondená bo. Pero mi no sa si den e kaso aki e PG no ta mirando ki ta pasando. Pasobra e PG tin bia ta perde su bista. Klaar duidelijk den Staten di Aruba ta bezig ta papiando riba un malversacion e koki ta. Klaar duidelijk. Pero husticia tin E vrouw justitie ki e tin su wowo tapá ora ku ta mep mani mani pra. Ta momento pa kuminsá ku investigashon. Bo tin tur koba dilanti. Tur prueba. Ki mishi un minister duna subsidie sin un subsidie beschikking? Kla, e ta persoonlijk aansprakelijk. Kla, no tin modo di diskutí. Einan e kaso kaba kaba. Awor si nos ke bai mas leu, ken ba duna subsidie? Ah, ASU. Pero ken a bin ku e idea? No, minister. Ken ta kumpra e material? Minister. Tin tres oferta. Tin un plan? Ken a keur goed? No, minister. Pero ken a paga? Asu. Ta klopt toch? Boso por buska e recherche di mas malo y e ta cera tur. E ta cera tur pasobra e caso aki ta duidelijk. Awor, locual cu e minister purba splica nos ta cu por tin un investigacion forensico riba con e handeling a bay, pero e ta purbando n'e momento aki cu urgencia regla e aspecto bestuurlijk. Con e finanzas pasobra entretanto e secretario na ASU, e chauffeur, e administratieve kracht, e señora cu ta haci limpi, No por yuda, manera mi a bisa ayera, ku e dirigentenan ei riba ta bandido. Nan por keda sin kobra, nan tin debe pa paga na banko, nan hipotek, nan tòrno ku nan bolbe. Anto esei e minister ke regla. I mi ta komprendé pa e minister tambe. Pero minister no lubida dikon bo tin ku regl'é, pasobra tin echamento di baina. No bai dediká tur atenshon na parlamento pa bai fix salario di hende kaminda nos sa ku akinan tin un koi buf. E bufnan mester ta den prizon. Einan nan mester ta. Paso, fe momento bo kuminsá wijk af di lei di kontabilidat, ta paso bo sa ku bo tin hecho baina toch? Si mi ta bisa bo ku promé ku bo kumpra algu, bo tin ku bo tin ku pidi un estimate, bo tin ku manda un estimate pa e kontrapartido aprobá bo estimate, manda bo un PO. Den gobièrnu nan yama e inkooporder. Momento ku bo tin inkoop order, esei ta un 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 afspraak kaba ku e gobièrnu ta bisa bo ku mi ta bai paga bo e suma aki for di tal post. E momento ei abo ta saka bo invoice, bo resibo pa bo kobra. Bo ta komprende mi? Pero fe momento nos a mira kaba, nos a mira kaba ku prueba ku minister Endy Croes ta manda un karta ofisial ku su firma ruman ta kon buriku bo ta. Ku su firma ta manda un karta komo ministro pa SSA, pa SSA paga su ruman mohe Sandra pe para MC i pe rushi su kara ku mil florin. Ki mishi un minister ta duna SSA opdracht? SSA ta un stichting ku su mes un board, ku su mes un directeur. Anteori bo tin puntra mi, pero ken ta directeur di SSA? E mesun chubato vrolijk aki. E mesun chubato ku den Asie ta directeur di SSA. Unda su, unda su oficina ta? Den ministerio di Endy Croes. Ke men Pa e komunidat komprondé un rato kon e akto di bandido aki a bai. For di den ministerio di deporte e minister tabata kontrolá tur e pòchinan di plaka ku deporte ta tin. Loto, Loto ta haña plaka, Loto ta manda pa SSA. E ta kontrolá SSA. Ora SSA haña plaka, e ta manda plaka pa ASU. E ta kontrolá ASU. Anto e ta disidí e proyekto aki pone bou SSA. Esaki pone bou FFD, ku ta Fundashon Fasilitatan Deportivo, ku ta haña plaka di Lotto. Eiden tambe nan por shomel. Esaki pone na ASU. Ken ta e herenmeester? E minister. Ou bo puntra mi, Mi ta bisa bo na no siña. E mesun modus ope bai buska e kaso di Lotto di e tempu ku Endy Croes a bai será, bo ta kohe e handeling, pasobra ta un manera nan tin, e ta den nan sanger, e ta den nan jeans. Bo ta komprendé? E meun handeling ku el a hasi e tempu ayá, a te. Awo Endy Croes ta fout? No. Einan mi ta defendé. Evelyn Wever Croes ta fout. Pasobra bo sa kiko el a hasi. Bo sa ke tin un zwakte pa plaka, anto bo ta bai dun'é un pòchi plaka di deporte. Ta manka bo ta mank'é. Bo ta duna e pushi, bis'é por fabor kuida e piská pa mi. Anto ora e kome piská bo ke rabia. Nelo di Ber siña nos tòg, si bo no ke problema ku lagadishi, No bai planta pinda kanti trankera. Nel a siña nos. Ta un di su dichonan di Siribana. Si bo no ke problema ku lagadishi, no planta pinda kanti kanti trankera. Si bo no ke pa nan hòrta bo, bo no por pone un eks sospechoso komo ministro di deporte i bolbe duna e loto. Kiko bo a kere ke ta bai hasi? E meun kos. I bo mira e modus operandi, meunko. Boso buska e recherchenan ku a handle e zaak di Andy e tempo ya. Boso busk'é, duna nan tur e dokumentonan aki, nan ta bai bisa bo, ate! Meskos. Meskos. Pero awor el a hasié mas onbeschoft. Awor el a hasié mas onbeschoft ku e zaak di Lotto. Pasobra e ta tin e akseso na tur kos. E tempo ya e ta direkteur di Lotto. Awor e ta ministro. I bo mira e gang, tem, nan bisa bo ASU, FFD, Lotto, SSA. Tur di nan bai Kamer van Koophandel, check e bord, bo ta bai mira ta mesun grupo. E mesun gang. Ta asina nan ta opera. Ke men un conseho na Minister Gerlin Cruz. Just follow the money. Follow the money, that's it. Tur ta kai. Tur. A bira un or mas 59 minuut. Nos ta pendiente cualkier momento Maritza Maduro lo drenta bibo for di gabinete di gobernador y nos lo duna e pase. Si e ta drenta, si a bini na ultimo ora nos ta corta e noticia cu nos ta bezig pa nos pasa pa gabinete di gobernador cu nos a avisa bo cu nos ta pendiente pa yegada di Prome Ministro Mike Eman. Asina ke yega nos ta corta e noticia andando. Pa ne momento aki awe den ora di mainta a tuma lugar un conferencia di prensa caminda Ministro di Labor Wendrick Cecilia a elabora riba cambionan den ley laboral cu ta bay drenta na vigor pronto. Pa nos e ta importante pa den e momento aki di fase aki di gobernacion pa comunica tambe diferente decisionnan, diferente proyectonan pero tambe decisionnan di maneho cu a wordo acorda den e dianan aki pa asina mantene nos comunidad tambe informa di e ultimo desaroyonan laboral. Pa nos e maneho di labor ta uno hopi importante den un cuadro di liña cora den nos maneho di labor. Nos ta considera fortifica e posicion legal, financiero, social di nos empleadonan di mayor importancia y den e cuadro aki e ta rekeri decision politico pa nos por logra realisa E meta aki awe nos lo desea di combersa pero tambe comunica na comunidad di Aruba diferente pasonan concreto cu Ministerio di Labor a tuma pa mehora e proceso di enforsa cumplimento cu ley y regulacion y maneho laboral na Aruba. Nos por indica cu e concepto di handhaving ta algo den e mundo legal hopi compleho. Nos por mira tambe cu den diferente fase nos tin leynan, nos tin regulacionnan, nos tin manehonan laboral enfoca ariba proteccion di e empleado, pero esaki no ta efectivo si no tin un proceso di handhaving adecua y na momento cu infraccion a wordo sanciona pa garantisa cu e bo proceso y bo structura legal cu bo tin organisa pa proteccion di empleadonan, pa esaki por wordo efectua na un manera debido. Nos tambe a tuma nota di esaki, e ta algo cu tin nos atencion, nos a comunica na e Hunta di Supervision, pero tambe na e parti operacional di nos instituto di Triple A NV pa duna atencion specifico na esaki, diferente medidanan a wordo tuma pa mitiga. pa eliminá lokual ku ta e aspektonan ku ta e retonan operashonal. Den e kuadro aki nos no a para keto tampoko ariba e tema aki, nos a hasi un apelashon ariba lokual ku ta e kontrato ku tin ku Royal Schiphol Group pa enviá pa nos un persona pa por sostené nos i konsehá nos den eliminá lokual ku ta e retonan operashonal den persona di James Fazio ku ta na Aruba na e momentonan aki ku ta hasiendo diferente investigashonnan, evaluashonnan kon nos por mehorá E aspekto operashonal tambe na Triple A NV pa garantisá tambe e eksperiencia di nos biaheronan. Esaki ta bo promé i bo último eksperiencia na Aruba i nos kier garantisá ku esaki ta unu sumamente agradabel. Lokual ku a pasa, m'a komprondé djasabra, tabata un fayo den lokual ku ta e sistema di maneho di ekipahe. Esaki mester bai wòrdu risibí su debido atenshon. Pero nos tin expertonan na Aruba cu nos a haci un apelacion ariba e contrato pa envia experto na Aruba pa atende cu e reto operacionalnan aki. Recientemente den Ministerraad a wordo aproba locual cu ta un plan integral. pa por atende ku regulashon di lokual ku ta otro akomodashonnan, lokual ku ta konosí komo vacation rentals. Lo bai evaluá diferente medidanan fiskal, administrativo, pero tambe lo enkaminá un proseso di registrashon pa por garantisá ku tin kumplimentu ku aspektonan fiskal, pero uno tambe un régimen fiskal pa desmotivá lokual ku ta ekspanshon di e industria di otro akomodashon di vacation rentals ku ta ankrá tambe den e maneho di lokual ku ta Gabinete avp Futuro ku nos kolektivamente disidí ku lo bai regulá esaki i tambe bini ku un struktura pa desmotivá no residentenan pa hasi invershonnan ku meta pa por organisá negoshi pa asina por fasilitá lokual ku ta otro akomodashonnan. Esaki tin nos atenshon, e tin un plan den desaroyo, mi ta sigur esaki ta kai bou di outoridat di Minister di Finansas ku nos a enkargá pa implementá i ehekutá esaki i esaki ya kaba tin un desishon di Minister atriba esaki i e proseso ta enkaminando pa por atendé ku esaki. Pa loke ta trata e aktual eksigensianan di e merkado laboral, tin algun plan pa hasi esaki mas atraktivo pa e hóbennan? Mirando ku otro aña gran kantidat di hóben ta sali i no ta bin bèk Aruba. Esaki ta un punto ku sigur tin nos atenshon. Nos ta den proseso pa diseñá un maneho, ya kaba informashon i data ta wòrdu kompilá pa asina nos por yega na un maneho ku ta hasi atraktivo pa nos por trese nos profeshonalnan bèk Aruba. Den e diskushon aki ta importante pa nos por identifiká ken ta nos profeshonalnan. Nos tin profeshonalnan hopi kapas ku tin ròlnan fundamental den organisashonnan internashonal rònt mundu ta kontribuí na desaroyo ekonómiko, na diversifikashon ekonómiko di otro paisnan na mundu. Esakinan ta e talentonan, esakinan ta e ekspertisionan ku nos mester tin pa asina forma parti di nos merkado laboral, pa asina kontribuí na diversifikashon di nos ekonomia tambe. Nos ta pensando den diferente área, kisas un Aruba Talent Desk pa registrashon i despues un maneho speshal Pa hasi atraktivo, motivante pa nan bin bek. Nos den momentonan aki ta den proseso di kolektá e data, pero tambe nos kier, den mi konsepto ta importante, ta algu ku nos ta evaluando den momentonan aki, ta un Aruba Talent Desk pa kuminsá proseso di registrashon di nos profeshonalnan i esaki ta rekerí un esfuerso di Gabinete avp Futuro pa realmente registrá pero tambe motivá nos profeshonalnan pa bin bek. Ta Ministro Wendrick Cecilia, den su calidad di Ministro di Turismo, pero tambe Labor, el a papia riba e leynan laboral, cambionan cu ta bay drenta na vigor, pero tambe un rato el a atende e retonan cu tin na Aruba Airport Authority pa cu filanan, etcetera, e e belt nobo pa atende cu maleta, ta tin un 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 un. Aeropuerto bisa no ta un fayo, pero mester hasi un cambio den fin di siman cu a causa pa un rato cu tabatin fila pafó. Nan tene un tiki bao control miho awor aki pa evita cu ta haña nan cu e retonan aki. A bira dos or mas dos minuut Maritza, ba laga nan pasa bay laga bo ta ke a pasa bo mester a keda para den e porta pa niun hende no ta drenta niun hende no ta sali konta mi ta kon Mike a slip bai laga bo sin aki. No, bon dia Patrick. No, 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 e no a slip. E ta ta para ba di mi, pero contrario na otro biahanan, e ta tin un afspraak pa dos or. I ora ku el a yega tabata falta trinta sekondo pa e drenta paden. Di ku mi, ora mi sali mi ta duna bo entrevista, pero mi ta hopi lat awor aki. Ke me nos lo bai spera aki fonan pa wak kiko ta e resultado di e kombersashon. E ta meskos ku ayera Minister Gerlin Cruz a bini Gobernador i el a bisa ta su bishita rutinario di kada dos siman, pero nos ta suponé ku ademas di e Asuntonan general lo bini dilanti tambe. Loke ta pendiente ta e ultimo candidato pa minister cu mester haya aprobacion y sinta pa por fin e gobierno aki ta completo. Contenido di e conversacion cu gobernador nos no lo haya sa pero nos lo bay trata Patrick di haya saca afo loke abo a menciona ayera, rumornan cu ta core pero nos lo laga esey pendiente pasobra Pueblo ta en espera di kico ta bay pasa despues di eleccion di seis di december. Nos ta seis luna leu y ainda e gobierno aki no ta completo. Nos ta tres luna, mas ku tres luna desde huramentashon di gabinete avp Futuro i ainda e shete ministernan no ta kompleto. Manera e siguidornan di Enfoke sa, Mike de Meza ku ta un di e kandidato minister ku falta a haya diferente komplikashon den e proseso. Promé ta ta impuesto, ora ku esaki a keda kla a resultá ku nan a entregá un keha awoki kontra dje. Un keho ku e mester a bai te korte pa mira si bèrdat e ta sospechoso, pasobra si e ta un sospechoso e no por bira minister. I awor ku nos ta pendiente pa wak kiko ta e desishon ku promé minister formador lo bai tuma pa loke ta e siguiente kandidato ku mester bira minister Patrick. Nos ta kalkulá ku e reunion no ta dura ménos di mas ménos di mei ora, por ta mas, pero na final nos lo ta para aki kifonan huntu ku Diego Luokinan, nos lo bin live pa presentá nos seguidornan tur e puntonan ku nos kier pa pueblo haya sa. Danki, danki Maritza, directamente for di gabinete di gobernador di Aruba. Nos ta bay keda pendiente y nos ta pidi tur nos seguidornan tambe pa um, um, keda pendiente pasobra aki rato na momento di um, ora ke sali um, lo um, duna un entrevista. E ori nos lo trece esaki pa bo tambe. Kaya ta papia, kora bon, straat vertelt ku awe eh, lo presenta e candidatura di René Herdé, Dr. Andres René Herdé, ku anteriormente a worde gescreen pa e bai Hulanda komo ministro plenipotenciario, pero segun Kaya ta papia, e posiblemente ta e kandidato ku temporalmente lo reemplasa Mike de Meza komo ministro na Aruba. Ke meneori Mike Eman lo mester eligi of sonja of buska un otro ministro plenipotenciario di Aruba pa lo staciona e ori na Den Haag. Ke men Ketu bai Aruba ta keda ya dos te tres reunion di Koninkrijks Ministerraad. Aruba no tin un ministro. Mi no sa si e director ta bai, pero nos no tin un ministro huramentá pa representá pais Aruba den e reunion di Conseho di Ministro di Reino aya na Hulanda. Muchu, muchu ròl no tin awo mesora. Berdad ta cu gobierno a cay ta demisionario. Kico cu bo bay papia cu e gobierno awo ki varios di ministernan y staatssecretaris, especialmente esunnan di Aruba cu ta cay bou di e Koninkrijksrelaties, ta nobo. Nobo pero temporal. Dus nan a pone vakministers, vakstaatssecretarissen, pasobra e partido a bula afo y aunke cu e otronan a bisa, well, gobierno a cay, nos ta sigui traha te ora bin eleccion, te ora tin un gobierno nobo. E e partido specifico aki di Wilders a tuma retiro y a bandona tambe. Ke mehor mester a nombra otro hende. Ke men e hende ey ku tey no ta bay haci nada pa Aruba awo. Ke men tin mucho cos di haci pero ora ku tin Koninkrijksministerraad Aruba mester tey. Ke men mester bay mira kiko ta pasa. Pero nos tur ta pendiente pa mira si nos ta bay haya un confirmacion of kisas nan ta bisa no ta asina. Pero ora enfoke ku bintikuater ora bisa bo. Kora bon, anos ta tiro fiho, no? Donde ponemos el ojo, ahí va la bala. Mientras tanto, nos tin bon noticia pa comparti. Awe, prome di juli, ta cumpli exactamente dos aña cu nos amigo Edsel Lopez a habri e oficina di PKF na Aruba. Dos aña pasá a inisiá PKF Aruba ku un vishon kla, determinashon fuerte i deseo grandi pa aportá balor na henter e komunidat. Awe ku orguyo nan ta selebrá e logro aki, rekonosiendo e kamindanan dilanti sin frontera i yená ku oportunidatnan nobo. Nan ta sumamente agradesido na tur e klientenan, partnernan komersial i kolaboradornan pa nan konfiansa, sosten i kolaborashon kontinuo. E éksito ta e resultado di e trabou di ekipo, inovashon konstante i e deseo pa semper buska ekselensia. Mirando pa futuro, PKF ta kla pa sigui ekspandé horizonte ku retonan nobo. Nan ta krese huntu ku nan klientenan, deskubrí e alternativa nobo atraves di nan servisionan di konseho finansiero, ouditoria, Fiscal, Tax y Payroll Bookkeeping, cu excelencia semper na prome lugar. E bon noticia tambe ta, p'esey n ta poni den aviso, p'esey ami por bis'é cu na momento cu Edsel Lopez a sali for di e agencia anterior cu el a haci asina grandi, e ta tin un contrato, un clausula cu pa dos aña e no por ofrece servicio na niun di e E clientenan di e e compania ei, e agencia ei, e ta parti di e contract. Anto e bon noticia ta cu awe prome di juli e dos aña a pasa. Ke men e wegi mangel a caba y awoki mayoria di e clientenan ke mesun Edsel Lopez a hiba na e agencia ei cu ta su clientenan, su amigonan, awe ta cla y ta bay pasa e brug bek y regresa cas, regresa na e maestro mes, regresa na e confiansa, regresa unda cu tin stabilidad y unda cu tin experiencia. Y esey mi ta kere awe ta marca un dia historico pa PKF. Mayoria di e clientenan ya prome cu e fecha a avisa PKF caba cu asina cu e Prome di juli habri, lo bo tende di nos y asina cuminsa tambe. Awe telefon ta ring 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 so y email ta yen yen. Pabien na mi amigo Edsel Lopez awe dos aña di PKF. Ayera den ora di atardi a sali un un relato di prensa specificamente di e Fundashon Stichting Parkietenbos i esaki ta relashoná ku un situashon ku mina e bario di Parkietenbos i Simon Antonio entre otro ta reklamá ku nan tin reto ku holo stinki. Holo stinki ta papia di holo tóksiko i ku i ku ta malo pa nan nan salud i mi kier a Trese un rato, e ta bisa holó malu i tóksiko ta afektá bario di Parkietenbos. I ta skibi den e dianan aki e molèster di holó malu den e bario di Simon Antonio, Parkietenbos i Mahuma a bira mas frekuente. Ta trata aki di holó malu, aire tóksiko ku ta biniendo di Seri Teishi, Barkadera i di e dump na Parkietenbos. Asina Aldrich Cruz di Stichting Parkietenbos a informá den un relato di prensa. E ta sigui bisa ku Minister Ursel Arends durante e ultimo añanan lamentablemente no a hasi ningun, no a hasi nada pa nan y no a produci ningun solucion. Na multiple ocasion a purba papia pero nada, a papia cu e dos formadornan di gobierno nobo tambe pa atende e asunto di holo stinki aki pero no a keda cla. Lamentablemente den e relato ta Bo por sinti ke ta medio insinuá ku e holó lo ta bin di seri Teishi, e ora ku ta Ecotec. I obviamente esei no ta e kaso. Si ta e problema ta na Ecotec, anto e ta tur santu dia ta hole stinki, pasobra ta tur dia tur e trùknan di Ecotec, Selimar i tur otro kompania ku ta prosesá desperdisio òf ku ta pasa piki sushi ta bai tir'é na e sentro di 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 na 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 Ecotec pues y nan na Barcadera. Um, y na Seri Teish ta caminda cu nan ta dera e bales nan aki. Um, e forma cu a insinua ta mane bay den e direccion ey. Pero, ban ta serio. Siman pasá, pasa e imágennan bèk, bintikuater ora mes a kubri, mi kolega Speed Andrade tabata presente na un kandela ku ta tin na Barkadera den un di e burakonan ei nan a pega e ful e koi na kandela. Brandweer no por a pag'é. Mester hasi uso di heavy equipment pa buska santo etcetera, anto esei ta holiendo. Esei ta holi. Ken a pega na kandela? Un sa. Di ken e tereno ta? Nos no sa. Pero un ta pone esei den relato. Ta purba akusá Parkietenbos, e Dum i Ecotec ku ta bafí nan e holó ta tóksiko. Na Ecotec no tin kimamentu. Si bo ta haña holó stinki di huma, ta obviamente ta di e kandela. Pero mester bisa e kandela ta e problema. I pidi gobièrnu pa via DOW etcetera bin ku un par di truck santu mas basha pa e kandela stòp di aparentemente e tin un buraku ku hende a tira sushi den dje pa hopi tempu anto nan a pega na kandela pero hopi bia di mi eksperensia ora e i a pasa na dump tambe brandweer ta bisa bo no ami ta bai pag'é pasobra e ta dura dias pa e paga hopi bia ta opta pa tira santu etcetera pero e tipo di kandelanan ei no ta paga den un dia, ta dura un par di dia, sin dura siman. Anto aparentemente esei ta pasando. Pero e amor special cu tin contra Ecotec ta pone cu mesora ta busca e e culpabel y den e caso aki no a skibi e nomber pero obviamente ta tira e Seriteishi, e Barcadera tin nan bo ki yega y nan e no ta. Ke men bay check e candela cu tin den bario anto lo bo haña sa kiko ta holiendo y kiko di berdad ta hole toxico den e area door di Un of mas hende ka bay sende un buraco yena cu desperdicio di un otro hende, di un otro compania, na candela. A bira dos or mas diescuater minuut shona prome cu mi bay laga mi manda palabra di felicitacion awe na mi amigo ruman Charles Franken, Charlie! Awe Charles a cumpli 49 aña di edad. Manda felicit'é en nomber di su señora, su yunan, nieto, etcetera, henter famia ku ta kontento ta manda su tata, su mama, rumannan, koleganan na Gloria tur ta manda felisitá Charles Franken awe riba su fecha natal. I pa kòrd'é ku un bon rubiano semper na momento di hasi aña mínimo mínimo Pida bolo y cu mane Andin Baker di ame e orange cora. Ta bon bini na momento cu cumpli aña. So dia ami haci aña bo ta di trempan. Awel awe abo haci aña mi ta keda sin come merdia pa anochi mi mi stoma ta suficiente bashi pa mi por probecha di e e treat di Ke mistake atrobe na PF Chang. Ke men, awe nos ta pendiente pa e yamada, e invitashon di no di traha karchi. WhatsApp mes ta bon, nos ta yega mesora pa por selebrá e dia aki ku bo 49 den kabes awe nochi. Awo si, ku dos or mas diesinko minüt nos yama bo danki pa bo sintonia i e invitashon ta pa mañan mèrdia n'e mesun ora i n'e mesun emisora. Te mañan, si Dios kier. E crispy nuggets a yega kini kini. Coffee kini kini. E crispy nuggets a yega na Santa Cruz tambe. Confirma, Kini Kini Santa Cruz, Crispy Chicken a yega Taco Bell Palm Beach. Taco Bell su Crispy Chicken Nuggets, obtenibel awor na tur Taco Bell rond di Aruba. Spread the word y live mas! Regresan a Aruba Guillermo Dávila y Jesse Uribe este 5 de julio. Amor y despecho en el Aruba Entertainment Center. Revive las baladas eternas, las del primer amor. Y siente toda la emoción de cantar al corazón roto. Corazón es que no puede parar de amar por este dulce pecado. Nostalgia y despecho se juntan en una sola oportunidad. Dos voces, dos generaciones. Guillermo Dávila y Jesse Uribe, Aruba, 5 de julio. Reserva tu mesa ya por el 594-1490, Niasca Snacks o en amoridespecho.com. Que se te rompa el corazón cantando y no por quedarte sin mesa. Guillermo Dávila y Jesse Uribe. Ladies and gentlemen, this is your captain speaking. Biaha trankil, sigur y sin stress, sea pa negoshi of placer, cu Nagico Travel Insurance. Sin preocupacion di maleta perdi, vuelo cancela of emergencia medico cu por surgi, Nagico Travel Insurance ta proteha bo. Cumpra bo seguro facilmente via nos website nagico.com slash travel with us. Pa mas informacion comunica cu nos via WhatsApp na 592 3378 of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Sigur ku si ku mi ta rekomendá OxiPlus. Mi ta rekomendá OxiPlus pa kualkier klientenan ku no us'é ainda. Mi ta rekomendá OxiPlus pa tur kos, na grandi i chikitu. Si mi ta rekomendá OxiPlus. So si e ta funshoná pa mi, e ta funshoná pa bo. E ta na mi ánimo, stamina pa traha, asta bahaya kaya den mi man. Tin pashèntnan ku no us'é, ku no ta sinti algu, bini pasobra e OxiPlus ta un pildo ku ta traha hopi bon. Esei. Pa mi e ta un wonder pill. Recomenda Ocean Plus porque mi ta sinti contento y orguyoso que el a bin un cos organico. Bebiendo Oxy Plus mi ta sinti mi hopi duro y cu forsa. Tur hende cu no a us'el ainda, cumpr'e, us'el pa nan tambe bira mesco cu mi. purba e koffie di amor perfekto. Eden Garden, habrí for di djamars te ku djasabra pa ocho ri mainta te ku sinkor di atardi i djadomingo nos ta habrí for di ocho ri mainta pa unor di atardi. Eden Garden, situá na Piedra Plat no 28, Unit dos, kla pa sirbi bo bo desayuno preferí òf lunch. Bin serka nos personal amabel ku ta warda bo. Eden Garden.